Hih nadingin ah Kawlgam pan a hong pai Siamah Niang Sen ahi zongin ah, Siamah Kim Note tawh holim khopna maw taw, hih lai munah i thulu ahi Zogam le Zomite vai thugen khopna i neih theih nadingin ah Topa in ah hun manphate hong pia in ah, tuni in ah hih lai mun peuh Topa in a thakin ah na lunggulhna mah bang thupha hong pia ngiat ta hen. Tu in ah i hunte sungah Topa in ah i kikupna, i holimna sungah i kikup thute ei teng bek hi lo in ah Zomi bup tampi takte in ah, gam tuamtuam a om Zomi bupte in ah nuntakpih a, i nuntakna sungah i Zomite i itnate, i khahkhiatnate a muibut semsem nadingin ah tuni i holimna sungah i biak Pasian in ah hong makaih theih nadingin, i holimnate a muibut theih nadingin ah Topa in hong makaih theih nadingin ah a masa pen in ah tu laitaka Secretary of Sport, Pa Pau in ah i hunte a kipat pan a tawpna dong apna hong neihsak le cih, Pa Pau a cial hi ni. Khele, thu ngen tawng. Ka nisim nuntakna hong cing kong biak uh Pa Pasian, Pa, a thakin ah lungdam thu hong ko ung. Tuni zingsang hun phate nong ngahsak a, hun nuam zingsangin nong ngahsak khit ciangin, tuni in Topa, hih lai-ah na tanute Topa, Kawlgam pan ngam le nam ing le Topa, ka mipi ka sapite un Topa, veina tawh tuam tawh Topa, hih lai munah USA leitang nong puak a, kote tawh Topa, na mai ngam le nam, minam ingin Topa, thu manpha tampite kikum khawm sing hun pha hun thak nong piakna tungah lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian, ka hunte uh Topa, nangman hong zekpih inla, ka zak uh ciangin Topa, nangmah hoihna ka muhna uh, ngam le nam itna le Topa, nangmah sungah ka thuklutna uh le Topa, khat le khat sungah ka minam sung uah ki-itna khanna hong hisak ta in. Ka hun uh kipan hi ung Topa, nangmah Kha Siangtho mimal kim, ka pulak ung kammalte, ka khithun ung sutte Topa, vai tawh tuamte ah ka muk ka kamte uh Topa, nangman hong kepsak inla, buaina nawngkaina le Topa, thusia thu nawngkaite om het loin, pat a laizang a tawp dong nangmah Kha Siangtho nong gualzawhpih in lunggulh in, Jesu na min khat bek suan thu ngenin na khut suang kiap ung Pa Pasian aw. Amen. Khai le hunte apna kicing taka hong neihsak Pa Pau tungah nakpi takin ah lungdam hi cih Pa Pau tungah lungdamna thu puak masa hang. Tu in ah, ken hun hong la to suak ni in ah maithak muakna, maimuakna khat kong nei nuam a. Tuni in ah a masa penpen in ah eite tawh hih ci banga hun nuam hong ngah, maw taw, hun nuam hong pia, a hun manphate hong pia hi. Kawlgam pan hong pai, hih lai munah Lia Siamah Niang Sen Zomi, maw taw, Niang Sen Zomi hong din nadingin ah khutbetna tawh muak ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni le, lungdam ei le nong tutsak kei ko le maw. Tu in ah a zom ah Lia Kim No maw, Lia Siamah Kim No, khutbetna tawh muak ni. Lungdam ei le nong tutsak kei ko le maw. Tua bek tham lo in ah, zinmangte i meihsiat khit takte, maimuakna i neih khit takte, tu laitakin ah ZIOK board member sung panin ah, ken mai nei nuam ing ei. Tu ZIOK ah board member sung panin ah i chairman pu ahi, chairman pi hong sepsak ahi Pa Tual Sawm Lian hong din nadingin ah khutbetna tawh muak ziahziah ni. Lungdam ei, chairman pu. Tua bek tham loin chairman khitteh chairman hong huhsak ahi Pa Thang Suan Gin hong din nadingin ah khutbetna tawh muak ni. Lungdam ei le Pa Gin nong tutsak kei ko. ZIOK sungah thuvanpi hong sepsak Pa Joseph Lian Bawi hong din nadingin ah khutbetna tawh muak ni. Lungdam ei. Thuvanpi a huh Pa Thang En Thawn maw. Tu laitakin ah kei hi ing ei. Lungdam ei. I sum neih khempeuh, ZIOK in ah sum le pai a kici khempeuh hong kepsak ahi, muanhuai taka hong kepsak ahi Lia Man Khawm Za Cing hong din nadingin ah khutbetna tawh muak ni. Lungdam ei. A dangte a banban i cih hang inah nasepna ahih man inah hong pai thei lo inah, i sung pan hong pai thei teng kong sam suksuak ning. Pa Lang Khan Mung, Genvai, lai-at huh. Khutbetna tawh muak ni, lungdam ei. Pa Kham Khan Suan, Media lai-at, Secretary of Media. Pa Kham Khan Suan, khutbetna tawh na muak vo. Amen. Pa Go Khan Gin, Assistant Secretary of Media. Khutbetna tawh na muak vo, ya, i lam a mei. Pa Kap Khan Hau, Secretary of Literature maw, lai lam tawh kisai. Pa Kap Khan Hau, Pa Haupi, lungdam ei. Pa Gin Suan Pau, Secretary of Sports. Ei, Pa Pau, lungdam ei leh. Pa Peter Sawm Lian, Secretary of Political maw. Pa Peter Sawm Lian, khutbetna tawh na muaksak vo. Lungdam ei. ZIOK sung pan inah tua teng a kihel thei ahi a, tua banah tu laitak inah ZIUSA sung pan inah member khat ahi, EC sungah pan inah hong kihel thei ahi. Hiai lai munah U Mung No maw. Amah hong din nading inah Pu Mung No ci ni. Khutbetna tawh muak ni, amah pen tu laitak inah Tulsa sungah hong om theih man inah ZIOK te, board member te zong kikhamuang tuam mahmah hi cih hong pulak nuam ing ei. Tu inah i vaite a banah i paito dia, Tulsa khuasung pan inah hong pai thei, hih lai munah sanggam teng, tua hong kisam kha lo teng maw taw, na vekpi un ah nong din nading un ah hih lai mun pan ah hong thum ung ei. Tu inah no teng a banban inah maw taw, khatkhat inah nong kimeihset nading un ah hong thum ung maw. Hello. Kei ka min pen Kai Lam Thang hi inah, ka US min pen Hau Sian Mang hi. Kei tu laitak inah ziang a om inah, kei EO nah na sem ing. Lungdam ei, khutbetna tawh muak ni leh, Pa Thang. Kei ka min bel Nu Zam Noi hi. Lungdam ei. Tua pen chairman pu i zi hi ei. Nungak lai na sak bua le cia. Kei ka min Mary Cing Lam hi. Lungdam ei leh. Kei ka min bel Ning Lam Thang maw. Lungdam ei. Lungdam ei. Kei ka min Pa Kham Khan Khai. Lungdam ei le. Kei ka min Suan No hi. Ok, lungdam ei le. Ka min Pi Hau Khan Khual hi kei. Kei ka min Pi Thang Pi. Cia, ka min neu Thang Pi na. Ka min Pi pen Do Khan Thang maw. Lungdam ei le, hih lai munah holimna ah nong pai theih man un ah nakpi tak lungdam ei. I media hong sepsak i sanggamte gel zong hong kimeihsiat kei inah. EBC pawl tu laitak inah, EBC Tulsa pan inah, a khangnote uh, a media department pan inah, phaltak in hong khahkhiat man un ah, i khangnote tungah zong lungdam mahmah hi ei. Khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Malai-ah computer mai-ah tu pen Lian Pu maw, Lian Pu. Hi inah, hih lai munah camera deih taka hong laksak mawte. Sian No maw, lungdam mahmah ei. Hi inah tu inah i hunte a banah a paitosak hi ni inah. ZIOK vaipuak zia pulakna maw taw. I ZIOK koi ci dana kivaipuak, puakna kinei hiam cihte hong genkhia ding inah GS Pu a cial hi ni, khutbetna tawh muak to ni leh. Lungdam ei, hih bang hun lem hun pha hong pia Pasian tungah lungdam ko masa hang. Ya, AGS Pu in zong tampi aman hong gen khin inah, ahi zongin ahi tuni pen kumcin khawmpi hi lo ei ciangin ah i bylaw te khong gen dihdih kei ni inah, ahi zongin ah i zin muak zia tua dan tawh kisai tawm gen nuam ing. Zin i muak cih ciangin ah tun ya siamah Niang Sen le Kim No in amau ZIOK hong pai nuam ung, hong pha nuam ung, hong bang nuam ung ci-in ah official takin ah lai hong khak in ah, tua lai hong khakna tungtawn in ah, ZIOK in zong thu kikupna kinei in ah, ahi thei zah in ah bangci ding hia, kivaihawm a, hih dan in ah tutpihna ahi zong bangci ding hia, kamkupna ahi zong in ah tua dan a kinei hi cih a masa in ah hong theisak nuam ing. In ah hong pai khempeuh zong pen hih dan in ah kitutpih zo lo hi. Bang hang hiam cih leh pawlkhatte pen amau hong pai in ah thu le la hong zasak lo in ah a ciah ziau in ZIOK ten bangmah hong sim kei a ci zong om kha thei maw. Om in ah, ahi zong in ah tua dan a hong zasak lote pen en zong thei kha lo, va kan man lo. Ei zong hih pen ZIOK nasep cih pen, minam nasep pen i vai man le i uk man a a sem hi in ah, full time a kisem hi lo ahih man in ah, mi bangci ding hia, minam vai tawh ahi zong in ah hong paite pen va kikan man lo, va kizong man lo in ah, hong kigente, hong ngente pen hih dan in ah bangci dia kitutpih hi cih tua hong theisak nuam ing. Tua khit ciang in ah, tua dan a hong gen khempeuh zong hun a lem kei a leh board in kikupna kinei masa in ah, hun a lem kei a leh tua dan in ah, tutpih teitei ding cih bylaw zong kinei tuan lo hi. Tua ahih man in ah, hih dan in ah i tutkhopna pen hun zong lem in ah, tua khit ciang amau zong official a hih dan a hong ngetna tungtawn in ah hih dan a vaihawm hi hang cih tua hong gen nuam ing ei. In den a, Sia Thawn cih mah bang in ah hong pai khempeuh, mimal kim tungah lungdam hang cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciang in ah siamahte zong amau, na thanem loh nang uh, mi i tawm zenzen hang in ah, mi tawm hangin tam hangin cih tua tungtawn a kinga hi lo hang a, mi tam hang ei, Zomi tam hang ei, Zomite tam hang na sem ni ci hi zaw lo in ah, i ukna i veina tawh na sem zaw ahih man in ah, a taktak teng cih ding hi zaw ahih man in ah thanem kei un. Ahi hang in ah hih ta mi om theih loh nang online ah kikha, live ah kikha ahih ciang in ah tua pen hih tak sang in ah online pan hong en mi tamzaw hi cih tua le online ah kikha direct ahih man in ah, direct ahih man in ah, ki edit, edit lo a pai ahih man in ah, i thugente pen i gen bangmah a paisuak hi cih theisak nuam ing ei. Lungdam ei. Dam maw Zomi? Lungdam hang. Tuni in ah manlah kawmkal ah mah tawh hong pai tantan hih tengah Zomi pi a kawm a peuh tungah nakpi takin ah lungdam thu hong ko ing. Tua banah eite hih bangah hong kaikhawm mah tawh i siamahte gel tungah zong nakpi takin lungdam hang. A beisa tuma hun sawtpi lai a kipan mah tawh hih siamahte gel bangah thu lau i zakzak hi in ah, hih bangin ah amaute tawh maitang kituah in ah thu kumkhawm thei dingin ah lametna nei ngei kha lo hi hang. Ahi zongin ah Pasian in ah tate thupha hong pia in ah i masuan ciat ah hong kithuahpih toto in, lamet loin cin mah tawh ei lametna sang Pasian hong gualzawhpihnate hangin tu in ah eite tawh hih bangin ah maitang kimukhawm a tukhawm thei manin ah Pasian tung le amaute tungah lungdamna ko hang. In ah den a cih mah bangin ah kimeiset khinsa mah in ahi zongin ah, hih tengah i suanna ah Niangsen Zomi mah tawh Sia Lia Cing Don Niang, Niangsen Zomi Youth, ZCD Youth mah tawh tua i hi, i ciapteh hi in ah, ahi zongin amah pen ah ZCD Youth bek hi lo in ah, Kawlgam ah kipawlna tuamtuam, party tuamtuam tawh mah tawh khut kilen, a diakin ah ZCD ahi zongin ah, ZYA ahi zongin ah, a kisapna munmun ah i minam a dingin ah a sem peuhpeuh tawh mah pangkhawm hi cih tua hong gen, hong meiset nuam ing. Tua ciangin ah Siamah Kim No zong hih tengah nurse le editor of Zingsol Media cih hangin ah, a tua bek a a sem hi lo in amah cidamna lam, Pasian in thupha pia pilna lam, tua lam sin ahihna tawh kizui in ah, Zomite cidamna lam tawh kisai medical trip tuamtuam ah mah tawh hih Sia Pau Khai Zosiam Gospel ahi zongin ah, a tuamtuam ah ama i sepna panin ah khua tuamtuam ah mah tawh hih cidamna lam, Zomite cidamna ding lam van in ah a zin kawikawi. Tua ciangin ah Pasian thupha pia in ah a pa a kipan lai-at siam uh in ah tuni dong mah mah tawh hih i article tuamtuam, media tuamtuamte a at hi. In ah eite tawh hih bangin hong om khop thei mah un ah nakpi takin ah lungdam hang. In den a GS Pu cih a hawmthawi keng in, themkhat hong behlap leng tua pen Zomi Innkuan USA min tawh hong gen hi ning in, Zomi Innkuan USA min tawh UN khawmpi ka mi sapte pen ei sap cih dan hi lo zaw in ah, amau hong ngen in ah, amau ngetna dungzui in ah, amau lunggulhna dungzui in ah hong tung thei uh hi a, amau lunggulhna en tungtawn in ah a kihuih hi. Hi zaw in ah, New York panin ah meeting a man ciangun pawlkhat in ah kipawlna in tavuan a nei lai khawng kisa in ah, a taktak in kipawlna in tavuan, Zomi Innkuan USA in tavuan kinei nawn lo in ah, tua panin ah amau tavuan a man, Zomi Innkuan USA tavuan a man hi in ah, ahi zongin ah, denai cih mah bangin ah, no kipawlna tawh kimu nuam ung ci a, hoih taka hong hopihte pen a hih theih danin a kipanpih hi cih tua hong tua ciang gen kik nuam ing. In ah, tuni in ah i hun zat dan ding bel sawtpi tak kizang lo ding hi. In ah, den ciangin ah siamahte in ah a banban in mah tawh inn lam a om amau nasep teng, a sep ngei teng uh kicing takin ah hawmthawm lo hong gen ding uh a, tua tungtawn in ah ei a paikhawm lam panin ah i theihnop velvel omte mah tawh dot dong in ah, tua ciangin ah dotnate zong siamahte lam panin ah, hih pen ko a dingin ah mah teh van gik ahi zongin ah kong dawng thei kei ung cihte siang takin ah, sorry ci lel ding mah teh in, hong kidong khempeuh dawn sawm tuan lo ding ci khat maw. In tua danin ah na om kei leh na van uh gik ding. Tua hi in ah, tua khit ciang den in ah kimeisetna themkhat mah teh, hih tengah Lawm Mung No maw, Pu Mung No pen a beisa kum in ah ZIOK ah term nih a sem khin. Kitel thei nawn ngiat lo. A sem a pension a, a tu phiuphiau hi. Amah pen a sem nop mahmah a sem thei nawn lo hi in ah, mai kum ah a sem nop leh sem thei kik pan cih dan ko baih lo nanin tua hang a i board sungah kihel lo hi in ah, kihel lai in mah tawh, ama mapan lai in ah pen nasia taka mapang a sun a zan a suk tai to ta hi. Tua banah tu laitakin ah i party, ZCD party mah tawh minam in party khat bek i neih sun, tua tengah AGS Pu mah teh, Pu Gin Kam Lian i ta u thi daw ta maw, a tap pasal khat bek a neih hi cih zong tua zong gen nuam ing. Ciangin ah Zomi Innkuan USA EC sungah zong 2015 panin ah tuni ciang maw, ka mapanpih EC khat hi cih tua zong gen nuam ing. Tua ciangin ah hih tengah a zom ah Lawm Thang No maw, Lawm Thang No pen Zomi Innkuan Oklahoma ah amau pawlpi pan maw, i genvai tanu hong sepsak banah tu in ah tu nung deuh a kipan cinin ah USA gambup Zomi Innkuan USA genvai ah amah pen thusapi maw, thusapi cinin ah hih data entry maw, tua lam hong bawlsak ding in ah computer a siam a kiva mahmah, minam a vei hun a pia zo mahmah khat hi cih tua khat hong behlap nuam ing. Tua ciangin ah hih tengah Lawm Thang Tawng mah teh, Lawm Thang Tawng te nupa khat hong ding lai uh. In ah Lawm Thang Tawng pen te nupa pen cinin amah ci masa ni mah teh. In ah a beisa in ah amau Fort Worth ah Dallas a om in ah Fort Worth panin ah nung na bei na tu kik uh. Fort Worth panin ah ci mai nin Zomi Innkuan USA kipawlna lakah Zomi Innkuan Fort Worth pen thu le la lamah mah tawh thu a duh pen, a thahat pen, a kician pen ahih banah 2013 lai pekin amah minam vai le gamvai na hih EC hih lai mun mah maw, Zomi Innkuan khawmpi lai in ah hong pai in ah van kisam tuamtuam hong tanu in ah mah teh tua lai bel tangval lai hi a, benna a kisam bangbang hong hihsak cih dan hi in ah a hun a vai neihsa na khempeuh Zomi a dingin ah hong kipiakhia zo ngiat hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah hih tengah Pa Khai mah teh, Pa Khai pen AO na maw, ko Zomite a tam pen nasepna AO na hih ci mai nin Zomi vai khat peuhpeuh om leh Pa Khai le maw, hih a nungah i Pa Thangpi maw, amau gel pen a sia takin ah i nasia takin ah Zomi a dingin ah mang pangpang khat hi mah teh, a hih theihna munmun, a kulna munmun ah hanciam taka hong pangte hi cih tua teng hong gen hi ning. Tua le hih a pa mah mah tawh i pa pen amah zong kip hi dan in ah minam pawi, minam vai kisai holimna khat peuhpeuh neih ciangin ah mah teh lawp takin ah hong pai ngiatngiat hi. Hih teng ahi zongin ah, inn phualzang ahi zongin ah thu khat peuh om leh hong delh ngiatngiat hi cih tua teng hong behlap hi ning in ah. Tu in ah tua banah tuni in ah hih bangin ah dena GS Pu cih bang mah in ah, Tulsa bel tua na muh dan uh hi maw teh, Zomite khuapi a mi hizah kikaikhawm zo cih dan hi in ah, ahi zongin ah nasepna gam ahi in ah, nasepna mun ahi mah bangin ah tuni pen mipi tawlngak nading, tawlngak ni ahih banah zing ciang khangnote la zing ciangin ah pawlpi a ding activities tuamtuam tawh maw a kigin laitak uh ahih manin ah, ahi zongin ah lam khat ah media online panin ah live tawh khah ding ahih manin ah cih tawh zong tu laitakin ah a omna mun tek pan mah tawh, lumna tung pan a in tawh, lampi pan a hong en tawh maw, in om ziahziah ding hi cih tua hi in, tua dan a a pian theih nadingin ah media lam hong panpih hih tengah ZIOK Media tanute ahi zongin ah, EBC pawlpi panin ah mediate, nakpi takin ah mediate tungah lungdam thu hong ko ing cih tua teng hong gen pang ning in. Tuni maban ah i a masa in ah maw taw, hih siamahte tung mah panin ah maw, suakta takin ah, hun hawm thawm lo in ah, no i gen nop bangbang gen hun hisak ni in ah, a masa in ah, sianu mate, siamah Niang Sen Zomi, khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Lungdam mahmah hang, tuni in ah, ko bangmah het lo hi mah ta se leu, ZIOK te ahi zongin ah, ZIUSA panin a om thei pute le hih tengah, Tulsa a na om Zomipihte tawh hong kimukhawmsak Pasian tungah lungdam ung cih hong gen masa ing. Tua ciangin ah hih danin ah, kisuang mahmah ung mate, ko naupang mahmah hi mah ta se leng, i pute na vekpi un hong pai in ah, nong uap tangtang uh, tha nong piak uh le vang nong piaknate uh hangin lungdam ung cih hong ko, lungdamna hong ko ung. Kei pen den a hong kigensa mah bangin ka minpi Cing Don Niang hi in ah, a tamzaw in bel Niang Sen Zomi cih hong thei zaw. Ka pianna ka khua pen Selbung hi in ah, ka pa pen Pa Zam Khua Thang hi, ka beh uh Guite hi in ah, ko Selbung khuasatte, Selbung hausapite maw hi in ah, ka nu pen Nu Cin Ngaih Zen hi in ah, amah pen Hangzo beh pan hi. In kei bel ka khua panin ah, Selbung panin ah piang in ah, ka kum 7 a phak ciangin ah Kalaymyo ah khua lal in ah, tua Kalaymyo le Yangon lam ah maw khangkhia zaw ing cih hong gen ing. Tua ciang ka u pen hiah Suanno, lasa Suanno pen ka u hi cih ta zong gen nuam ing. Tu in ah hih dan a kong tun theih nading un ah kote in bangmah hihna hoihna nei lo hi mah ta se leu mate, den a ka cih phapha mah bangin ah, Zomi a ding kal khat kal nih ka na suankhaknate uh pen no ZIUSA te mahmah in ah hong theihpih in ah, kote i utna kong gennate tungtawn in ah hih bangin ah, a diakin kei bang bangmah zong ciamteh thei lo ding, UN zum pan zong bangmah ko hong pusuahpih thei lo ding hi mah ta se leng mate, nan tanute uh maw, nong itna uh, nong vangpiaknate uh lian mahmah hi cih lungdam hong ko phapha nuam ing. Kei pen 1992 kum in ah suak ing, 2013 masiah pen bel hih danin ah sangkah tawh neu lai mate, Caungta buah, Kawlpau le Caungta buah ki-om in ah, tua kawmkawm in ah, Zomi Khuado pawi, Khuado kibawlna cih khawng le hih Zomi a dingin ah fund zonna ci-in ah calendar khawng man kizaih cih khawng in ah hong kicial in ah, tua bangin ah, tua ka neu tungah, ka khuatheih tungah kipan ci ni, Zomi in a sepna khat peuhpeuh ah lawm mahmah in ah, bangmah ngah lo hi ta se mah leng a na kalsuan den. Ko pen ka pawlpi ZBCM hi in ah, Zomi tawh ka neu a kipan, kei kum 3 ka phak a kipan ZBCM hi in ah, biakna sungah zong Zomi vai mah kigengen, Zomi itna tawh a na kikhangkhia khat ahih banah mate, tua danin ah hih ka sangkah hun lai-in zong, naupang ka hih hun lai-in zong, tua fund zon nading cih khawng man kizaihna khawng na kihel toto in ah, Khuado cih khawng ah mate, Zomi Nam Ni cih khawng ah kihel toto in ah, tua panin ah Pasian in ah gam le nam itna hong khangsak semsem in ah, ka phawk hiah Pu Mung No ka muh le ka phawk gige khat, 2012 kum in ah Zomi Nam Ni bawl ding ci-in ah ZCD ten hong gen in ah, biakinn zong om khol lo maw, Yangon ah biakinn hong kikawm khol lo in ah, Pu Kam Lian tawh, i Pu Cin Sian pen tua teng ah hong om thei lo in ah, i Pu Kam Lian tawh, tua ciang a nungah hong nusia Pu Dal, Ngul Khan Dal, tuate pawl tawh, Pu Pau Lun Min Thang te pawl tawh ko mi makai, Sia Doctor Zam Bawi maw, Zam Bawi, OM Zam Bawi tua zong pai in ah, a vekpi ah mi pawl, Zomi Nam Ni ah hong pai khempeuh a makai teng tawh gawm 20 pha zo lo in ko teng in ah, tua teng ah bawl in ah kei bang la makai na sem zo in ah, Zomi Nam Ni khawng ah la makai kei le Stephen Mang pen la makai cih dan khawng in tua dan in ah, neu lai mate, sangkah lai in ah tua dan in ah na ki-om toto in ah, Pasian in hong teelna khat hi ding i theih loh hang mate, mi zong kingah zo lo laitak in ah tua khawng ah ka na pan khak, ka phawk kikkik ciang mate, Pasian in ah, aw, ka theih loh kal ah tua laitak bang i pute khawng pen party, panin ah milian ahih lam khawng zong kitel melmel lo mate. Ahi zongin Pasian in tua pek ah zong hong na kikhawlsaksak cih mu kik e maw. Tua in ah ka lungdam. Tua khit ciangin ah kei pen 2014, 2013 ah Full Gospel ah Lai Siangtho sang kah ka man ciangin ah, Pasian na sem lo in ah, ya, naingan lam ah maw na lut kha bilbel in ah, Pasian hong sapna mah hi in ci in ah, Kalaymyo ah va ciahto in ah sang khak ciangin ah, ka tun ciangin ah, Kalaymyo ZCD a makai ahi Pu SK Gin Khan Pau in ah, ZCD numei aitang in ah naingan lam tawh kisai teng nan kah nang hong kisam om hi, numei mu lo hi ung, hong kahsak in ci. Ko ka pawlpi upa pai ciang a tua hong sap ciangin ah kei zong, nidang pek a Zomi namvai khat ahih leh i lawp det kei khat ahih ciang a, a koi ci ciang a bang ciang cih zong kan lo in aw ci pah in ah kei zong na kah pah in ah tua pan a kipan in ah, numei lam tawh kisai certificate khat ngah tua khit ciang a kizom in ah amau mah in ah ZCD te mah in ah khangno le, khangno sungah numei khat, naingan sang dan maw, Yeshe teng dan khat kah ding kisam hi cih ciangin ah a mi mah om lo ci leuleu in ah hong sap ciangin ah kei pai in ah, innovative a cih sang ah kei va kah leuleu in ah tua teng ah a sang nei pen tu laitakin ah, Kawlin Myone ah maw, Sagaing Taing ah, Pyithu Hluttaw amat U Myo Zaw Aung hi in ah amah i sang ahi tua tainta teng khempeuh kikah in mi 45 pha ung, amau pen NLD party maw, NLD party nidang pek a Aung San Suu Kyi i te i pilna lam lapsangna tawh i US ah maw, Indiana khawng ah political lam ah sang hong kah ngei khat hi in ah tua i a sang ah keimah sang kah mi 45 lak ah, amau tawh khut kilen ding in ah Zomi party pan, nang teel ding hi ung ci in ah amau hong sam in ah hih theihna om lo, kei zong kimuang lo, Pu Cin Sian va dong, i Pu Cin Sian Thang, i pupi mah va dong in ah, Pu in ah na pai lel in a cih ciangin ah kei zong ahih leh ci, kei a taktakin cin hi ci leng kei pilna nei lo e. Uk mahmah vei mahmah in ah hang pilna nei lo kei ciang a Pu kiang ah, Pu aw bang cih ding ka hiam ci kei. Aman zong tha hong pia in ah kei ka dam laiteng ko na pute mate hih Pu tua tu laitak a i makaite a om laiteng NLD sung le hih naingan sungah na ut nak leh hong tawsawn thei ding hi ing cih tha hong piak ciangin ah kei zong paikhia in ah a taktak kei bangmah buai a ngah zong hi lo in ah mate, tan 10 ciang bek a kah khat hi mah ta se leng hong deihsakna uh teu tawh i pute vang mah tawh tu ciang a na kitung hi in ah mate, kah in ah kah khit ban ah, amaute tawh khut kilen a na sem, naingan amau i nasepna sungte ah hih ZCD khangno min tawh kei va lut in ah, Sagaing Taing cih khawng, Magway Taing cih khawng, tua le Yangon Taing, a hih nau tau miau cih dan mate, tua dan ah, hih ရွေးကောက်ပွဲ tawh kisai ahi zongin ah amau naingan ping ah, hih political foundation hih, party foundation tawh kisai amau a diak a bel NLD te a maw, tua a theihsakna uh pilna piakna tuate tindan piak dan no i Zomi lak ah zong nasep ding uh ciang cih pilna sinna kawm a mate, khasum zong sang lo a hang ZCD khangno khat pen NLD ten ah pilsin in sam hi cih dan pongsan amau, hong lettuai a mate hong sam in ah amau tindan piakna teng ah, tindan tampi takte ah zong makai usau maw, tindan sisin, tindan gel a hun khempeuh tua kei khut sungah om in ah gel cih dan khawng in ah, pai. Tua khit ciangin ah, forum tuamtuamte a zong na pai kawikawi in ah, na makaih kawikawi in ah, makaipi na sem in ah, bangmah i theih loh zia pen den ciang thu nong dot uh leh zong kidawm thakha nong dot ding a cih dan mah. Bangmah ka theih loh zia pen Zo Puan Sila pai in ah tua pen nang Pu Cin Sian Thang te mi maw, Pu Gin Kam Lian te mi maw kicih ciangin ah he ci leng a mai a kingah hi leh. Tua pen ei a taktak kisan paipai in ah khatvei forum bawl in ah tua ka siapa un ah, hih a thugen ding, ei dan hi leh a chairman ding mate, a khanna mu ding a seh khitsa ci. Tua in ah lungmuang lua kei, season 2 hi in ah kei a puai khempeuh kei a len hi in ah counter kei tu. Tua pen ulian teng, Yangon dai ulian teng le tu laitak a 88 ah U Kuku Ci cihte pawl thugen dingah a sap hi inah, tua minute 5 in sam ta, hun kipat ding. A khan na mu ding om lo ih ciangin nang va tu in hong ci mawk in, kei zong tu to inah. A taktak a a khan na mu ding, aman pen i pilna hong sin nuam na hi e. En kithei lo inah, bangmah lah kiginkholhna cih zom tuan lo. Ding to inah, naingai i lamah i thei lo pipi ah vei lua ahihna tawh lutna cih ka gen nopna maw. Tua U Kuku Ci i amah i a tangthu teng simsak ahi ve. Sim, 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 sim inah. Amah pen ရှစ်လေးလုံးအရေးတော်ပုံ panin ah naingai i sem hi a cih ding pen. Giat bekbek li a kigelh pen ken thuma maw, ရှစ်သုံးလုံးအရေးတော်ပုံ ci ziau cih kha. Tua dan a, a na kisem hi inah. Aman pen thu hong gen ciang tha ngah bilbel hi inah. I Zomi numeinu pen mate, bangmah a theih loh hangin ah hih zah ciang siate saw zong hih ngam. Makai khat ah, hih Yangon tai ulian teng, ei cih dan le MP teng khempeuh kimuhkhopna hi inah, tua tengah hong ding ngam pen thupi sa ing ci. Mi i a tim a piuhna khat bangmah i theih lohna sungah mate, tua dan ah kikah to hi inah, bangmah kithei peuhmah lo ci maw. Tang gen nuam hi lai. Inah, kei pen tua dan ah sem toto inah, ka nasep lut tung inah ka siapa inah kei tan 10 ciang bek hing ci. Ahi hang nasep sin nuam takpi ing cih ciang inah tua dan ing let tua inah, tua khit ciang inah ka kigen ho khat ah, ka Zomi ZCD party i thu vai khat a om leh tennan kah ding zong mi om lo ih ciangin kei ka pai kul. Tua ciang inah khat peuhpeuh hong kisapna om leh ka pusuah kul cih dan a, aman zong tua lungkim takah hong sap hi inah, tua dan inah na sem khawm to inah, 2015 kumbul lam inah, amau TOT a cih, Training of Trainer a cih hih naingai i lam tawh kisai tennan piak theih nading, tua hong sinsak, ka sanga ten hong sinsak inah, tua tawh zong na man in, tua khit ciang, tua ka man a theih ciang inah ka pawlpi ZBCM ten amaute i hong thapiak nopna tawh mate, tua dan a ZBCM khangno khawmpi ah zong khangno le a theihhuai politics ci inah tua tawh nai 3 sung thugenna tentan piak nang neisak in, tua pen Zomi lakah ka tentan piak cilna hi. Tua dan inah pai toto inah 2015 ciang inah, kitel hong hut tak ciang inah, ka siapa kiangah no pen hong huh ding mi tampi, tabeh mate tampi tak om hi. Tua ih ciangin kei, bangbang hi ta leh ka gamua ciah ding, ka party te tawh na sem khawm ding hing ci inah, amah tawh kikhen inah, kei pen i Zogam a ciah inah Pu Kam Lian le, Pu Kam Lian te, i Pu Kam Lian te, Pu Cin Sian te na Tedim ah ngak in kei Yangon pan, hih ka ciah nading om lo inah sum zong nei lo e. Sum nei lo, ei sum kisang a na sem hi lo ih ciang a, ka sum ding om lo tak ciang a, Pu Cin Sian Thang in lah, Monday ni pen nitak a Vangteh ah thugen ding a hong ngak. Nipi Sani ni hi ta kei ka sum ding om lo. Sani ni in sum om a, mawtaw tawh ciah hi leng zong kitung zo lo e Vangteh. Tua leh Pasian inah a mite mah hong sawl inah hih US lamah om, Zomi Innkuan member khat zong hi, Georgia lamah om khat, ei mite khat mah. Tua inah, ka panote kiang phone na set inah, amau a innkuan ahi tengah om hi inah, ko sik nung ci inah, tua banga sum pen ka panote nong leitawi hi bat zen tua tawh, Monday ni zingsang nai 5 vanleng tawh ciah inah, zingsang an zong ne lo, nitak nai 7 Vangteh delh suak inah Pu Cin Sian te tawh tua tengah, Pasian in a minam ading le a gam adingin, hih i party nasep hong kipansak kik mah, Vangteh pan inah thu gen kipan inah, Tedim gamah khua nga Vangteh, Kaptel cih khawng, tua ciangah Lamzang cih khawng, khuakima teng khawngah ka zuih khit cianginah, ei Tonzang gamah, i lei teng la kisia inah mawtaw la tung lo, cycle bek tawh kipai inah tua tengah khangno a zui ding om mahmah lo ci, Pu Pau Lun Min Thang hong ciahsukin Tedim ah tua hong gen tak cianginah Pu Kam Lian te, Pu Cin Sian Thang te inah, Ei Tedim myone ah hi leh hong zui ding zong tam lel ahih ciang nang va zui to in ci, ko mi kikhen in ah kei Tonzang gam ah zui leuleu. Tua Tonzang ka khen uh ciang cycle bekbek tawh pai, lei lui teng khawng khau tawh kikan e, ka kancil na in kei bang lau zawzen in ah. Tua kanto in ah Nakzang khen pan a kipan pah, khua khat khit khua khat. Ni khat a khua thum ka paina uh om. Zingan delh sun, tua ciang a thu gen, vanteng kiguang kik sun an delh. Tua ciang zan khuamial nak ka tun uh ciang giak suak cih dan in ah. A ni lah ni 60 bek a kipia hi ciang tua dan in pai in ah, Tonzang gam ah khua 30 val, Tonzang gam ah khua 20 le khua 7 maw. Tua pai in ah, hih lam ah Zomite kong muh ciangin ah tha ngah mahmah e, i no sai e, mawtaw khawng pen inn khat ah inn mai nangawn a talo a na koih in ah ko pen cycle khawng pen ei hong pua ding a kibawl lai hang ko cycle pai nading lampi neu luai ciang a kituang thei lo in ko ka puak hun uh zong a tam peuhmah hi na mate. Cycle zawng zel ka van pua ding uh tawh, tua ciang a hih ka van pua ding, ko mi hong pua ding, ko Pu Pau Lun Min Thang tawh kei hi in a thugen ding a pai. Tua ciang Tonzang pan ah, Tonzang a tindan kah ding a Suanghoih hausapa a na tuaksuk pen ko hong muh ciang a hih naupang teng tawh nang na pai liang ding ci Pu Pau Lun kiang ah kei Pasian in ka lungsim hong lawng hi ci nong in ah a tindan kah ding nusia mang delh kik a man hong zui cih dan mah. Ko in mi nga pha in ah cycle zawng in ah cycle li ka zat uh pen, cycle li ka zat uh tua teng ka zawn khit uh ciang nai 2 val bang hun hong bei, tua ciang tuang nai lang khawng tuang, tua khit ciang a sawn zawng cih khawng e, tua dan a kipai ngekngek in ah, haksatna tampi om e maw. Tua ciang hih i khualam ken ka va muhna bang hiam cih leh i khualam ah ko a diak a ko nesat teng bang ko i ka khualam Selbung lam hih, Pangmual lam kim teng bang ko khua ciangciang a bang India phone kingah lai Pangmual tua, Pu Sia Pau te khua bang India phone zong ngah lo, Kawlgam phone zong ngah lo. Hih cia om khua hon khat om e maw, ko i khuazul teng ah. Tua in ah thu kizakna om lo in ah amau ZCD tha gentehna tua lam a te bang thang na piak pak theih lohna uh pen amau thu na za lo lua i ciang a cih dan e maw, ei lam pan zong tampi tak kisam. I khua le i tui pen i kumpite in hong veh mahmah lo i ciang a Zogam a om tektek i hang i thu kizakna om peuhmah lo cih dan tampi tak va mu khian a khasiat huai ahi zongin ah nopsakna i khua i tui i, ei i piankhiatna munte i tu dong tak a na nuntakna uh mate tua tampi tak va mu khian ah tua in zong nakpi takin ah ka veina hong khangsak semsem maw. Dena ka cih dan a kei pen pilna siamna a nei hi lo. Hih teng kong pai ding zong pu kiangah zong dong. Ya, kei ZIUS te kiang ka cih khit ciang, siauhna ka piak khit ciang ka lungdam mahmah na Pu Cin Sian Thang ngah kei kha le cin ci, amah bang a mit a ki-at, a mit khuamu lo, ka nih vua ka khut uh bang kilen in ah, aman thauhkhansa theihpihna lai mate, man le madong pia ang gelhsak tangtang. Tuni ciang kei Niang Sen Zomi cia ka din theih nadingin ah, kei ding hi peuhmah lo, kei kia hi thei lo. Tua ciang Zomi kipawlna tuamtuamte le pute mate, tua le Zomi mimal khat kim a om mana kei Niang Sen Zomi a piang thei hing cih tua zong gen nuam ing. Ka min zong ki Zomi saksi cia nang kia Zomi kici hong cici zong om in ah, kei pen party min tawh tintan va kah zel in ah, ciang hih denau khangno kipawlna tuamtuam min tawh zong va kah zel in ah, tua ka kah ciang, na min bang ci, Niang Sen ci, na party Zomi, Zomi khangno ci zel, Zomi numei ci zel i ciang a, tua tintan kahpih khopte siate in ah Niang Sen Zomi, Niang Sen Zomi ciang samsam in tua pan a, hi mah ve nge ci kei le kei a kiphawk kik, tua dan a ka min a tawpna ciang Niang Sen Zomi mah a pia cih dan mah, tua dan a hong piangkhia hi cih zong gen nuam ing. In ah nakpi takin lungdam in, hih tengah Zomi innkuante na muh, kong muh ciangin ah nakpi tak ka lungdam in ah, excite gawp in ka gen ding zong tampi tak mang le kilawm maw, hong kitukalh bialbual in tua zong maisak un la. Zomi innkuan na na omna uh pen thupi sa mahmah ing. Ka muh pak den a ka lut a ka muh pak bang hiam cih leh, Zomite pen, Kawlgam le tuna Kawlgam themcik khat hong khangtoh ciangin ah kizopna hoih semsem in ah, khat le khat kizopna tawh kitheithei hi kei le hang, hi tengah na lai atpi pau bang ka sanggampa hi in ah, ka nupi tapa hi in ah, yes, U Lian maw, kong no suk ciangin hei pan Zomi Innkuan na om hi kei le ko unau a kithei lo ding cih dan maw. Tua in ah Zomi Innkuan i omna zong ka sanggampa tun thei pan maw. Lungdam mahmah ing. Cih teng le kei pen tu laitak ka sepna lian pen 2014 panin ah ZCD min tawh na semsuak, tu ciang mate, tu ciang sem. In ah tua hong kisapna, Zomi Innkuan in hong sapna a thulu bel Zomi, ZCD numei le khangno aitang ah hong sam hi in ah, ai hang, ko ka sepna tua maw, a bulpi pen ZCD. Tua khit ciangin ah a dang ka sep laina ah pen Zomi, ZSYO a cih, Zomi Student and Youth Organization a cih maw. Tua khat tawh UNYF a cih ah, hih Tayinda Lunge, Tayinda Chaungda le Lunge a phuaisi maw. Tua tengah na kipawl un ah, U Mung No in zong thei inteh, hua Pu Cin Sian Thang i tapa, Pu Kam Lam Khup maw, tuate pawl i a na patkhiat hi in ah, tuate pawl le U Kim Tuang te pawl maw, na ding masa hi in ah, tua amau kum nih tam hi in ah, hih ZSYO min tawh focal khat amau na la den kei, EC sungah, EC sungah maw, mi khat a na la den kei hi in ah, nung tukum ah mi a lak ding uh ciang a, tua pen a taktak siamsin sungah, hih college a kah naupang sungah a kila hi in ah, ai hang Kawlpi Kalaymyo a siamsinte na, U Kim Tuang in ah set tua ciangin ah ko hih gam le nam vai tawh, mate hih politics lam tawh khangnote a lohsiana hi in ah, tua kipia zo a na om loh ciang U Kim Tuang in ah bangbang hi ta leh, nang college na kah ngei zenzen lo hang maw, nang zong na kitheihpih tampi tak om khin in, ai hang, hih i college sang naupangte hih siamsin sung panin ah nidang ciang a sem nuam a kipia zo hong om leh nang khawl kik lel inla, en gel ki unau se hi ziau nin nang lutsak in ci-in ah, amau lah tam nih, tam nih ta khawng a sem khin vive ciang a maw. Tua in ah, hih i Kawlgam sungah khangno lakah kihelna khat ah kum khat ahi zongin ah tam khat sung Zomi a om loh ding pen na sak mana maw. Kei zong hih siamsin zong hi lo, college kah zong hi lo, ahi zongin ah tua sungah i siamsinte aitang a na lut hing cih tua hong gen nuam ing. Tua le, dena i gen Zosiam ah, Zosiam ah pen 2014 pan maw, member khat hing, tukum ciang zong zui lai ing, Sia Pau Khai medical trip ah maw. Tua ciangin ah ZYA te i RNU a cihna ah, numei le naupang lapsangna maw, tua Rights and Uplifting Committee a cih ah assistant sem ing. In tua teng ah bel a min ah hi phot in ah, a kiform zong sawt nai lo in ah bangmah sepna nei nai keng. In meeting bel nih vei khawng kah man ing maw, kong pai ma. Tua in ah, tua khit ciang Zomi ka veina pen kha veivei ciang na sa kei le kei zong na sa in ah, kuam ci mai ni, kha vei ciang pahtak zong kingah lo, innkuanten zong thapiak zong kingah khol lo numei khat hihna tawh, ai hang, denang ka cih dan a, i Zomi sungah kipawlna khat peuhpeuh min tawh i kihelna pen a kitat ding ka dah luat mana na semsem hi in ah, tua khit teh khat ka gen nop hong nung kik pak leng, 2016 nungkum mate, tua in ah, tinante khawng zong kah kah in ah Kawlpi ahi ciah om in ah, tua 2016, April kha, April kha hi lo, kha nih kha a, India meeting va kah, India meeting va kah in amau bang ci hiam cih leh hih NGO ten ah Kawlgam pen tu laitak hong seiwinsa mahmah, tua lakah Zogam pen nambat khat ah pa, tua Letpadaung maw, tua a kitawh khit ciangin ah na gul lo mual uh pen ki-en lah mahmah, nambat khat ah kihel in ah, tua pen khamtheih tawh na khangnote uh i lungsim la ding maw, ahih kei leh bang tawh lungsim haisakna, sum le pai deih lohna le tua cianga hih pilna deih loh dinga naupangte maw, khemmangna khat tua hong zang ding uh hi ci-in ah ka lawmte khat in gen in ah, tua ciang hih i gul lumual i a manphatna leitang in ah, tu laitak Asia mipilten a muhna uh ah a leitang bekbek in ah sumpiang pen nam 15 pia thei ci-in a mu khin uh hi ci. Tua ciangin ah tua kim ah om Zomite in ah na gam uh khangnote limtak na na kep lo phamawh ding hi. In a hoih lo khat peuhpeuh na muh le na na ding ngam mai un ci. Tua mipil khat in ah hong gen in ah, tua pen ka lungsim ah om in ah, tua ka lawmte khat, ka lawmte uh tawh ko video zaih ding ci. Video khangnote i pilna piakna, khamtheih lam tawh kisai pil piakna khat zaih ding ci. Ka gelgel laitak uh ah ka lawmpa uh khat pen buai hong ngah in tua lawm phot ding, tua khit ciang kizaih ding ci-in ah Pidawta pai phei in ah, tua ama i buai lawpna va pai e, ka lawmpa uh khat maw, Minta pa ding pen. Ka pai ciangah a inn mai vua tua, no zong na zaza no cin zatui phim mate, zatui phim niangsen zong kici in ah. Tua zatui phim pen na kikoih in ah, pawi sunga pen khangno zong hi lo, naupang kum 10 kimkim, 12 kimkimte tua gei ang pai in ah sawk, hi ci sawk ziauziau e. Tua pen lamdang sa ka hih ciangah, a hausa pau Sia Hau a cih khat om ahi ve, Sia Hau. Tua Seven Day sia khat hi in ah, sang sia mah. Tua kiangah sia hih bang hiam ka cih leh, NGO te in ah tua dan tua dan zatui zangte a dingin ah a baihsa a koih maw. Tua phim le vante hi, khamtheih zangte in ah amau kudai in ah la ngam lo ahih ciangah naupangte hong lasak in ah mate, naupang kum 9, kum 8, kum 9 pan kamsawl theih, kum 15 nuai tawh kikal teng pen lasak in ah, tua laksaksak ciangah naupangten tua kisutsut pen mu in ah, hih bang dan hiam cih khua khatvei ciang a na sin khakha zong ka naupangte uh tampi tak om khin hi maw. Tua ciangin ah ko lah NGO te le tungsiah teng koih kici ahih ciangah ko pau ngam lo a cih ciangah, kei zong tua India ah Muri ah ka va meeting ah lawmte hong gen pen ka lungsim sungah phawk vat in ah, na sa lua e. Hih dan ah i khangno teng pilna zong deih lo ding, siamna zong deih lo ding, hauhna zong deih lo dingin hih khamtheih sungah bumbum dingin tua khit ciang i hauhna teng lakhia ding hi ta cih khat ka lungsim ah hong suak in ah, kuamah zong sawl hi lo. Amau zong hong kun peuhmah lo. Tua ka lawm uh buai ngah pa i a lawmte khat sam in ah, video hong zaihsak in ci ka phone pia in ah, bang dan ding a hia ci, amau zong lamdang sa lua. Zaih ka cih ciang zaih la, ka khut ka cih ciang khawl lo ci. Tua bangah kizaihsak in ken ka ut teng gen suk maw. Tua in ah hih dan ah kei phone sung pan ah ken khah in ah, tua pan haksatna zong om, mi hong pakta khat le nih om, hong pakta lo tampi om, hong kiko zong om, inn phualzang mahmah a zong tua NGO a sem i minampih, i siavuante khawng mate, i Zomite mah mipil pipi nangawn in ah inn phualzang ah, nang pilna nei lo khat in ko doctor te nasep cih khawng nangawn ah zong kici dah mahmah. Ahi hangah ka nasep khat pen kei ka dinna man hi cih thei ka ciangah ka lungkia lo in ah thu khawng ngen zel in, khatvei thu ngen a pai in ah, thu ka nget a bang ci hiam cih leh, Topa aw, Zomite hih zah taka tam in ah, mipil tampi tak om hi mah ta se le kei nung hih munah bang hang koih sese na hiam ci. Nai 3 val sung bang ka khitui luang in ah tua thungetna buk ah pilna nei lo penpen in ah veina ka na neih khak khatvei ciang na sa mahmah e. Na sa mahmah in ah thu ka ngetna hi in ah, tua thu ngen in ah ka ciah ciangah Pu Go Sawm Khop te, i Pu Do Khop te pawl, ya, Pu Sawm Lian te pawl in phone set in ah, nang bek hi kei teh, Zomi Innkuan na nungah om ung. Tua khit ciangin ah ZYA in nang panpih ding hi ci-in hong gen ciangin, tua pen nakpi takin kei i aitawm bang liang a tha ngah in, ka thunget ding a zong ka pusuak a zong gen ngam lo e, ka pate kiang a mah. Mi hong delhdelh ahih ciangah i minampihte khawngin hong zuizui ahih ciangah lawmte tawh va kimu pak ning ci pusuak in ah. Ahi zongin ah inn ka tun ma in ah Pasian in ka thupna hong dawng in ah, ka thunget mahmah laitakin zong bang ci hiam cih leh ka lungsim sungah lungmuanna khat hong om in ah, Mosi ka sap laitakin zong amah le amah kimuang lo hi, amah kia ka kalsuansak kei hi ci. Tua lungmuanna khat ka ngah ciangin pusuak in Zomi Innkuan in ah hong hopih ciangin a zing cianga kipan zan bang kimu thei lo e. Zan kimu thei ngei lo in ah, tua ahi hanga Pasian kiangah ka thungetnate Pasian dawngin Zomi Innkuan hong hopih ciang tha tampi tak ngah tuam, tha tampi tak dim in ah, a zing cianga ZYA te hong zui ding na kiseh in ah U Khup Boih in hong zui in ah Zoom a pai, amau NGO Zoom pi a pai in ah, a sia, tua a NGO Zoom pi a a lian pen pan zong amau pen mipil hi in ah, ei pen amau tawh tehna ei bangmah hi lo lua. Hin kei tua gam tua gamah pilna PhD tua teng tua teng ngah ing. No mihai minam neu khatin kan nasepna ciang kawk ziahziah ciangin tua sung mahmah zong nakpi takin Pasian kiangah ka lungsim sungah thu ngen in ah, ahi ci tusa a kiho pen kei tu thei nawn lo ding tawh in ah kawk mai e. Ko minam neu khat hi mah pilna nei kei ung. Ahi hang simmawh tuan kei in ka gam uh ah nang gen loh kumpi nangawn in ka minamte uh suksiat nadingin na khat peuhpeuh hong sep le ka dam lai teng ding ding ing ci in ah ken amah tawh kitawng ci phial ne. Tua ka hih ciangin ah amah zong a cih nang thei lo in ah tua pan tuni bel ciah phot un ci hong ciahsak. A zing ciang sam kik in ko pai nawn lo. Ahi hang khavei hong sam kik in ah ZYA Zoom ah kimuhpih e maw, ZYA Zoom ah kimuhpih in ah tu zawh ni thum mai in ah tua na zatui phim koihna teng khempeuh a vek a nong lakkhiaksak kei uh leh hal in ah tua a video pen YouTube ah koih ding hi ung ka cih ciang un ah amaute nong lakkhiatsak in ah Pasian in ah i minam khat i hihna tua teng hong musak. Koikoi ah i om zongin ah ma a pangkhawmte, i ma pankhopna in ah vang nei mate, vang nei in ah. Tua ciang minam a ding na ka sep khak zong angtang kisa ing. In numei khat i hihna tawh haksatna bel tampi tak om. Pilna neih lohna tawh hong kikona om. Khualzin sukzin tawh ka hihna tawh hong kikona om. Nasepna sungah numei khat bek ka hihna tawh ka nuntakna pen khatvei ciang Kawlte cih dan le ya zia ma si ong mate, hong kikona tampi tak om kha hi ta se mah le zong Pasian in ah hih teng tunsak ciangin ah Zomi Innkuante tawh hong kimuhsak ciangin nakpi takin ah ka lungdamna lian mate, ka gen theih loh ka lungdamna. Kei nangawn bangmah theih loh khat, mite i koko lel khat, bangmah pilna siamna zong a thei lo, a nei lo, theihna a nei lo khat pen Pasian in minam vai ka sepna hang hi tan hong tonpih ahih leh pilna siamna a nei khangnote maw, numeite, a diakin pilna neite in tampi nong sem le bangtan i tung tam cih khat veivei ciang ngaihsunin tha zong ka tha nem zel, ka tha khauh zel. Bang cih le ka tha nem ka cih ciang tindan khawng i sap ciang kuamah hong pai lo. Ka tha hat ka cih ciang in ah kei a pil lo pen in ah hih tan tung ka hih ciang ka nungah i khangnote a vekpi ah buai ngah lo om lo. Laipilna nei lo om lo, tua teng in ah i gam i lei hong vei in ah nang sem leh bangzah takin ah i minam le i gam hong khangto ding cih ka ngaihsut ciangin ka tha hat in ah ken na ka nasepna pen ka pilna muang ing a ken ci a sem hi lo in, den a ka cih mah bangin numeite in ah innsung bek a om ding cih a ngaihsun Zomi numeite le i pasal nasep ngak ding cih bek a ngaihsun Zomi numeite in ah ei zong veina a kinei thei, na a kisem thei maw, gam le nam itna sungah ei zong a kihel thei hi hang cih hong mukhia. Hih mihai bangmah thei lo lel tak khat hih tan tung ahih leh kei zong sem ning e cih veina hong neih nading ka deih luat man a kei a na ding ding hing cih tua zong gen nuam ing. Tam nakpi takin ka lungdam ka cihcih mah bangin ah, kei hih Zomi sungah na ka sep theih nading, hih tan a ka tun theih nadingin ah, no Zomi innkuan le Zomi i pute, party pan a pute le a diakin ah tuate bek i thapiakna zong hi lo in ah, Zomi mimal khat kim i omna hang le nong thapiakna hang uh hi, na thapiakna uh kisam cih mate tua zong gen nuam lai ing. Kei bel pawlkhat in zong dong in ah, koi ciang tum na hiam hong ci in ah, MP zong a ngah ding ah zong min ong phinphin e, ahi hang kei ka pilna tua ciang hi lo. Den a kong gensa mah bangin ah, kei hih ciang hi ding. Ahi zongin ah, khat kong gen nop lai ah, i pilna sin, siam sin, khangnote tampi takin ah i gam hong vei hen la maw. Tua gam hong vei ngiat leh tua kei ka thungetna bulpi. Tua khit ciang tuipi gal khat ah om Zomite na i gam tua nong veina uh hawmthawh kei ung mate, ahi zongin ah ko gam sungah om Zomite pen pau le ham a kipan pilna siamna kipan pilna nei lo. Ka sep nop uh hang ko i ka sep zawh ciang uh pen hi ciang maw. Tua hi ciang pilna tampi piong sin un la, nong om suak theih kei uh le zong kum khat a khat vei ahi zongin mate. I kei bang ka nget nop, ka paina sate Zomi innkuante hong kimuhpihte tungah zong ka gen det hi na. Nidang a gamdangte na mission ci a kum khat a khat vei khawng hong ciah a, tendan khawng piakte uh zong, i Pasian nasemte le i mipihte nuntakpih thei lai bua hang a mate. Hih lamah om pilna sin, siamna sin, Zomite in i gamah vei takin ah kum khat in ah nih le thum bang ciah in ah na pilnate hong hawm le uh cin, ko Zogam ah om Zomi khangnote in zong tuate na nuntakpih thei ding cih khat zong ka lametna om in ah. Tua ciang pilna sin, siamna sin a hih lamah om i siate, i makaite, pute na Zogam hong nusiat kei un, ciah kik un, zun un mate, cih zong gen nuam ing. Ka gen nop tampi tak om in, a hang den ciang khawng zong i kidot kawmkawm, i kikup kawmkawm maw, pholin cin ah. A diak a ka gen nop pen bel hih ciang hong tonpih Pasian tungah lungdam. Tua khit ciang party ah, Zomi ah ka din theih nading party ah hong makaih i Pu Cin Sian Thang le Pu Gin Kam Liante a kipan naseppih ZCD pan makai teng khempeuh tung le hih ciangah hong sam ZIUSA makaite mimal khat kim le hih dan a mipi hong tangsak a hong vaimuak ZIOK makaite mimal khat kim tungah ka lungdam cih tua teng gen nuam, lungdam. Lungdam mahmah hang, hih bangin amah tawh Zomi numei khat in ah ama i sepna min ama ding ama sepna teng gen ciangin ah pasal to tak nangawn maw tawh i mittuite nangawn hong luang in ah nakpi takin mailamah phattuampih ding hi hang cih tua gen nuam ing. Niang Sen mailamah Topa'n thupha hong pia hen la, sem zo semsem dingin amah tawh cidam lungdamna thahatna teng guatsak ta hen. Lai Siangtho soi cih mah bangin ah, a gen a om kei leh suangte kiko ding cih mah tawh, i mi sungah i muan i suan, mipil pilna siamna nei tampi takin ah hong kin loh ciangin ah mah tawh, Pasian in ah ei suang bangin hong zangin mah tawh, suang tum a kiko hi ta hi, ei zongin ah i kikonate pen guaksuak het lo in ah, dena na gen teng bang, nang tua ban vom kei le cin pi rawh ta, tua dan mah om ngei mah om ding, tua le tu kikal in bangzah ta na min na sian moh ding hiam, na kisian lawh ding cih mah tawh, tun tua ban nang kipiakhia hangsan taka ma nong panna hangin ah tua vai bang tun a siang zo, a kigual zo suak ahih ciang, tua bel ei a nang a dingin ah zong Zomite a ding hamphatna lianpi khat le nang a ding na tangthu ding khat Pasian in tua ding bawlsak hi cih tua hong gen nuam ing. Tun a zomah, Sianu Kim No mate, amah sam ni in ah suakta takin ah mun dang a gen ngei loh mah tawh, ahi zongin ah a gen nop bangbang i hun hawmthawh kei ni in, tua hong gen suksuk in la. Tua dingin ah Sianu khutbetna tawh muak ni. Ka lungdam mahmah e. A masa pen in ah, hih banga ka nuntakna sungah mah, ka tuah ngei loh le hong kilapsakna ahi zongin ah note mah in hong deihsakna uh tawh hih bang i kimuh theih pen ka lungdam mahmah. Tua ciangin ah i biak a nungta Pasian tungah ka lungdam. In a mawkna in ah hong na gelsak het lo in ah, nidang pek pan, hun khat lai pek pan in ah Pasian in ah note tawh kimukhawm ding in ah hong gelsak ngiat hi ci in ah, kei mahmah in zong phawk kik ing. Ama Pasian tungah ka lungdam. Tua khit ciangin ah hih banga hih teng kong tun theih nading in ah hong vaihawmsak ngiat ahi Zomi Innkuan USA te EC member khat kim ciat pute tung khempeuh ah ka lungdam cih zong gen phapha nuam lai ing. Tua khit ciangin ah a diaka hih ei Zomi pihte, i mipihte tampi a tenna hi Tulsa mah, Tulsa ah hih banga kimuhkhop theih nadinga kote in ah ka nih vua deihna le lunggulhnate ka pulak uh ciangin ah lungdam taka hong sang a, hih banga vai hong hawmsak Zomi Innkuan ZIOK te tung mahmah zong ka lungdamna hong pulak phapha nuam ing. In tua bek hi lo in ah hih Myanmar gam pan kong pai ding ciang mah, kong pai ding ciangin ah tha hong pia innkuanpihte khempeuh le ka naseppih khempeuh tungah zong ka lungdam mahmah. In kei pen ka min nong theihsa mah bangin ah Cing Van Kim hi. In ka pa pen ei Zomi sungah Zolai tawh kum 30 sung bang lai gelh, article tuamtuam, thului tuamtuam a gelh, GS Pau a kici, Gin Sian Pau hi in ah, tua ciang ka nu pen ciang a Thuklaite hi in ah, Laiteng bek hi in ah, ama i a pa mah, ka nu i pa pen Zogam ah nailung khawi masa pen le manzaih masa pen in a kiciamteh pumkam hi. In tua ciangin ah kei pen hong kigen vet lai leng Sia Do Suan Mung, i siapipa Sia Do Suan Mung i nu Nuam Ngaih Cing a tap hi. In amah le ka pa, ka pianna ka pa i pa, ka pu ki-unau maw, Sia Do Suan Mung i nu le ka pu a ki-unau hi, a kilaizom ahih manin ah kei pen Sia Do Suan Mung i a nu a tap hi. In tampi zong kei a pen gen ding om kei. In ahi hangin ah kei kihelnate tawmcik ka mapan, ka hih theih za ka mapannate gen ding hi leng pen, kei tan 10, tua mah in ah Tedim pan khangkhia ing, Tedim mah a suak, tua ciang a Tedim ngiat a khangkhia in tua khit ciangin ah tan 10 ka zawh ciangin ah distinction li tawh zo in ah Pasian in thupha hong pia maw. Tua Pasian in ah distinction li tawh hong zosak in hih Kawl mite in a ngah zawh loh Kawl lai zong distinction ngah in a diaka mah in tua laitaka, tua kum liana pen hih Sagaing Kale Khayaing ci ding hia, Kale Khayaing sungah Tayinta maw, hih mualtung mi lak pana Kawl lai ngiat distinction a ngah pen kei bek om cin kiciamteh in ah Pasian thupha hi. Tuate zong in tua ngah ing. Tua ciangin ah hih nu Kawlgam i bangci dia pilsinna tawh kisai a maw, tampi tak kisapnate hangin ah mat i bangci ding hia, kei a ding a ka hanciam theih tawpa ka hanciamna tungtawna mat sangsa deh pe maw. Ahi hanga hih numei le pasal kikhenna tuamtuamte hangin ah siavuan ngah zo lo. In tua tanga zong tampi tak ka lungsim maw, ka lungkia man in khat veve ciang kei le kei nangawn nunta nuam zo lo zah donga kingaihsun ngei maw tua lai zong. Ahi hanga Pasian in ah a hoih pen ang gelsak in ah 2008 kum December kha a kipan 2012 November kha dong University of Nursing Mandalay ah tua takah pilsinna, tansang sinna na nei thei in ah, tua ciang 2013 kum February kha in ah Bachelor of Nursing Science mah, BNSC kici in ah tua pen Lukhunel Kai na sang thei ing. In tua siam ka sin sung in ah hih Zomi Siamsin Kipawlna Mandalay in kipawlna khat om in ah, tua takah kei pen ka hih theih bangbang a kihel, tua khit ciang a hih kei ukna le veina tawh kituak a literature and culture, ngeina le lailam tawh kisai lam ah a makai khat in ah zong na kihel toto thei ing siam ka sin sung mah in. Siam ka sin sung mah in ah 2011 kum in ah tua lailam le ngeina lam makai ka sep kawm in ah hih nidang a Zomi Siamsin Mandalay te i a na patkhiatsa uh Zingsawl a cih mah, tua takah Zingsawl Journal hi phot in ah, tua takah managing editor sem ing in. Tua ka sep kawmkawm khit in ah, tua sem kawm, tua khit ciang a tua kum mah in ah tua ka sep kawm in ah hih ko i ka sang pan mah, university pan a, ko i ka sang uh pen a pa Myanmar ah khat bek a om hi in ah, tua takah Pasian in mi lakah in simmawhna le khenna tuamtuam kithuak mualtung mi le Zomi i hihna tawh mah, ahi hang a Pasian in lamsang in ah outstanding award ong pia in, minam lam, hih lailam nasepna le kipawlna tuamtuam ah ka kihel kawm mah in ah, tua kum mah in ah Pasian in ah pahtawina ong sangsak in, tua zong Pasian tungah zong ka lungdam. Tua khit ciang in ah 2012 kum, tua kim in ah hih Zomi Siamsin Kipawlna Kawlgam bup mah, Myanmar, ZSK Myanmar in amau min ngiat tawh Siamsin of the Year cih pahtawina ong pia in ah, hih khempeuh hang pen, hih khempeuh pen bangci ding ia, nidang in ah Kawl, ei pen Myanmar gam ah a om hih man in ah, Kawl mi i hih loh khawng zong khat veve ciang kilungneu thei zel in khenna tam veve e maw, lawmte lakah. Ahi hang a hih pahtawinate ka sang ciang in ah Zomi ka hihna le Pasian i thupha piak minam in ka piankhiat pen ka lungdam phapha le Pasian tungah zong lungdam ko ing. Tua khit ciang in ah sang ka man ciang in ah hih Yangon cih a kipan mah, khuapi tuamtuamte ah sep theih nading utna laite kigelh thei a, kigual thei hi mah leh Tedim mah ah sep ding a khensat mah. Tedim mah sep ding a khensat in mi tampi takin ci in ah, kei pen rule no 2 tawh a lut hi in ah, nang hih bang khat lam ah maw, khuapi sungah sem thei hi lo mawng ci in ah, ko pen mat tawh kizui a kipia ih ciang a mah in. Ahi hang in ah kei ka nasep, kei pilsin in, kei ka pilna sinna pen, kan pal ngiat pen, ka khankhiatna Tedim ngiat a tuh ding cin ka khentat ngiat hi. In kum 3 peuhmah a tawm pen tuh ding cin ah khentat in, tua ciang a tel theih tampi om mah leh Tedim mah na om ngiat in ah maw, Tedim zatopi ah kum 3 val sung zato siam ah na sem ing. In tua kawm in ah hih ka sang kah lai a kipan 2010 kum pan hih i siapa, Sia Pau Khai in, Sia Pau Khai pen kei le kei in bangci dia contact tawm in ah maw, ute i ong makaihna tawh zong in, tua ciang amau zong ong meihsetna tawh kizui a, kei Zosiam Gospel Ministry cih ah na kihel thei member khat a kihel in ah, zato om lohnate ah, in zato om lohnate ah, bangci ding hia, cina a khon khong a bawlna i zong velna, zatui sutna, zatui piaknate ah na kihel toto ing. En, tu ciang dong mahmah. En, tua khit ciangin ah, hih sang ka man khit ciangin zong hih Zomi Siamsin kipawlna in i a senior khat ka hihna tawh, amau ong sam zel in amaute tawh kigawm khawm a hih tuibuah pawi sunga a kipai zel, a kikuankhia zel mah. Thusinna tuamtuam piakna le hih cina khon khong bawlnate ah, kei mahmah zong kihel in ah, pai ngiat in ah, khun la ngiat in ah, kumpi nasep ah zong, khun lak cih pen siang gen lang haksa mahmah mah in tai kawikawi in tua mi zong i mai et hun zong om mai in tua hunte ah, kum khat bup lawmlawm a, ei nuntak nading ahi zong, innkuan sung nuntak nading ahi zong in ah, kisemsam a, tua dan a bangci dia mi phattuam nading le ka mipihte phattuam nading a kal khat beek ka piak zawh loh ding pen hi thei sa lo ka hih ciang ngen tentan mai hi mai. In pai in, kei ka kihel theihna bangbang ah a kihel ing. Tua khit ciang a, hih Zomi Youth Association mah Tedim, ZYA Tedim sungah, a makai lama kihel lo. Ahih hang sawl tangzang kisapna bangbang ah pai ngiat hi pong mah. In tua dong tuak, membership i tuak sungin ah i gam ah, tua sungin ah pen kei pen i hih Bahu Wunthante Takkatu a cih mah, zipin ci kumpi nasemte training kipiakna, galkap sinna ci mai ni. Tua tak a kha li sung, galkap le hih thaukap a kipan sina pai in ah, tua kikal sung tawh kituak in ah, tua zong ka hih theih zah a huh, ka ut zah a, ka lunggulh zah a pen huh zo lo. Ahih hang ka tun phelh lian le, vanleng tawh ciah in ah, ka tun phelh lian a le, tua ni mah in ah ZYA zum a pai pah in ah, hih Sia Thang Van Liante mah tawh mah kiholimna khong nei in ah, tua pan a ka hih theihna bangbang, nasem kawm ka hih man in ah ka zin theih loh hun zong tampi tak om in ahih hang, hih Kawlgam sungah mi minthang tuamtuamte, hih Wi Luh Caw te a kipan, Khin Hnin Ci Ta te mah, amau hong pai in ah i Zogam ah huhna pia ding a hong paite pen, kei hih theih penpen hih zindo hi ngiat lel. Pai tingteng in ah hopih hi pong mah in, hopih hi zong an lui cih dan in ah na kihel ing in. Tua lo a dang, hih ZYA Tedim i nasepna khat ahi, Tedim Post, ama, Tedim Post a zong, editorial board sungah na kihel ing in ah, a hunhun a hih, kei bang pen cidamna lam le zato lam ka hih man in ah, zato pan a thute hi zong, kei, ka tuahkhak thute pan a mah a kisam bangbang, news ahi zong, thuthang ah suaksak zel in ah tua dan a na kihel ing. In, tua ciang a tu laitak pen, tu laitak pen tua Tedim Post a zong ka kihel kawm in ah, hih Zingsawl Media mah, Zingsawl Media ah, amau ka sang man khit, university ka man khit uh ciang in ah, hih editor sungah, editor pen, mi pawlkhat om in ah, tua sungah pen i numeite i lapsang nading in ah ci in ah, numei editor dingin mah nang, hong hel nuam hamtang ung cih, amau i hong a lunggulhna uh hong pulakna tawh kizui in ah, editor sungah kei kia numei hi pah in ken, cidamna tawh kisai, tua khit ciang a, lakam tuamtuam mah, tua dan a, tua khit ciang a, hih article tuamtuam gelh in ah, hih article tuamtuam pen hih laihawm tuamtuam ah zong, gelh in ah, tua dan in ah na kihel thei ing. In, tua teng ka gen khit ciang in ah, hih a diak a mah, kei lian pen kumpi nasem tawh a thuak ka hih man in ah, hih kipawlna khat peuhpeuh sungah thuk lut taka ka sep theih loh nadingah hong khaktan tampi tak om maw. In khat veivei ciang khalna kingah zel cih dan hi na. In khat veivei ciang lah meeting khawng hong kisam in ah, hong kinelgawi zel cih a kipan mah. In tua dan na thuak in, na thuak toto in ah, ahi hangin ah, kei ka veina le kei ka lunglutna le nop ka sakna ci mai ni. Tua kei ka hih theih tantan in ah, kei hih theih tawp zah dong in ah semkha ka hih man in ah ka lungdam lel in zong kipak le angtang ing. In tua khit ciangin hih tengah kong pai ding ciangin ah, hih kei tawh maw kithuah khawm ngiat a hong pai hi ah, ka lawm tungah zong, Niang Sen tungah zong ka lungdam ngiat. In kote gel pen bangci ding ia, ka lungsim uh pen kituak mahmah banah kiho thei ngiat. In bangci ding ia, thusim khawng zong om khol lo mah. In tua dan a Pasian in ah US gam leitang dongah amah tawh tu ciang dong hong tonpih ngiat a maw, hong kithuahsak ahih manin zong ka lungdamna ama tungah pulak nuam ing. In ama tungah zong ka lungdam in. A diakin ah i hih a huampi a gen leng, kei kong gen uh pen kei pen ka theihna zong kicing lo in, kei hih midam vai nasepna lian pen zong bangci dia kei sinkhak le kei professional hi lo maw. In kei ka hun ka neih sunsun, kumpina ka sep kawma ka kihelna hi. In bangci ding ia, siang kei lak dan pen siang mahmah in ah, ka kihel theih laiteng kihelhel dingin sep theih bangbang sem ding hi ngiat lel. In tua zahpi a thuthuk tampi tak le hih pilna siamna le tuate pawl pen a tel lam hi lo zaw in ah, a siam le a pil a tei hi lo zaw in ah, kihel theihna bangbang ah singom lohna gua kizang a cih dan a, hong kizat theih leh ci-in ah a kihel hing cih zong hong gen nuam ing. In a kuamah peuh tungah ka lungdam. Guai, lungdam hang ei maw taw. Tha ngah mahmah hang ei, hih bangin ah i Zomi khangthak sungah a beisa hun Zomite tangthu tia maw taw, Zomite numei pen tua zahpi a thupi sim lo hi mah taleng, tu-in ah Zomi khangthak sungah, khangno sungah maw taw, hih zah in ah minam a dinga nasem, mipi a ding phattuamna a bawl i naute gel hih bangin ah ei kiang om thei manin nakpi takin ah lungdam hang, angtang mahmah hang cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah dena i cihsa mah bangin ah mate, tunia tua kipan i mipi lam pan mate, i a pai lam panin ah siamahte i hong hopsawn thei ding dotnop mate, i theihnopte dotnop hun khat a hong hi ni in ah, tua dotnop bangbang mate hun tua hong ni in ah, a masa pen in ah ken hong dong pang ning in, dena hong gen khin cin. No gel khat pen Kawlpi a teng in ah, khat pen Tedim a teng hi a, koici bangin ah bang vai ah na kithuah khak uh le maw taw, koi pan a kithei a hih banga kithuah thei na hiam cih tua khat zawzaw nong dawng ziau leu cin. Ko pen hiah ka kitheih cialna uh pen 2014 dena ka gen maw, Zosiam Ministry panin ah, amah pen 2010 ah na lut khin in ah, kei pen Yangon lamah om zaw ka hih ciangin, Sia Pau Khai in ah 2014 pan nang zong lut lecin ci hong zawn in ah, tua pan a zui Heilei Suangzang, tuate gel ah mate kithuah khawm kha in, tua pan kithei in ukna la kibang, veina la kibang, tua ciang hih Pasian sungah zong i sandan mate, pawlpi khat lian ahi lo, amah AG, kei ZBCM Tuiphum ka hih hang, sandan, veidan mate, a vekpi a kibang ahih ciangin ko gel, ka ute, ka sanggamte zong nuih sansan in ka kisap uh ciang bang ngai kici liang in ah mate. Tedim ka pai ciang bang amau in ah bang lo a ciah lo. Tedim om lo hi ta se mah leng Kawlpi pan, Kalaymyo pan a ka om ciang un zong, hih dan thu le la khat peuh om ciang mate, kizasak in ah, minam vai, tua ka dianna uh, kipiakkhiatnate zong a vek a kibang toto ahih ciangin ko a kithuahthuah hi ung cih tua hong gen nuam ing. 14, 2014 pan kithei pan mah ka. Lungdam ei. Mipi lam panin ah dotnop bangbang ci ni ei. Lungdam ei le. Ken bel a minam vai lam dong nuam kei ing in ah, Siamah Kim No, Tedim ah ka den lupna bangzah om a, siavuan bangzah om a, nurse bangzah bang in sem a, tua lakah Zomi bangzah bang pha, Cina bangzah bang om hiam? Tua khit ciang, tua tengah sem siavuan lakah mailam ciang ka den bang kibehlap to ding cih khong nunga tam a na papa in mate kibehlap ding hileh bang i ci tam, bang ciang bang a tung zo tam? Mipi a ding bangzah bang, wenthan bang bangzah bang om hiam mate, i zato khat bek a ding hileh. Gentehna in tun Tedim bangin khayai mang ngah lehang, khayai mang ngah dih lehang, ka den Falamte a dan ka den 150 maw 200 ciang behlap leh, nurse bangzah bang kibehlap ding, specialist bangzah bang kibehlap ding. Tua ciangah tua ta phua ningneng a cihte bangzah bang kibehlap ding mate, mipi bangzah bangin kumpi nasep ngah ding hiam cih tawm khat hong gen le cin mate, tawm khat khanto theih nang khat ei ciang. Tedim lian a pen, Tedim zatopi mah in lupna 100 om, ka den taya pitu seyong ji kici in, lupna 100 om in ah, tua khit ciangah, tua mun a pen siavuan om zah maw, tu lian laitak in kei theih zahzah maw. Kong pai sung kikal sungah a kikhelna om a le bel tua ken bel theihpih lo maw. Ahi hanga, zato uk ci ding ia, seyong uk maw. Om. Tua khit cianga specialist lam tawh kisai ahih leh physician om. Physician khat. Tua khit cianga surgeon a cih mi at siavuan khat om maw. Tua khit ciangin ah, OG lian bel om lo in. Nidanga zong hih anesthetic a cih hih cihik za le, bang ci ding ia, i ki-at cianga, bang khuaphawk loh za ong sun siavuan, mihsi siavuan. Tua pen tu laitak om nawn lo, nidanga om ngei mah, om lo in. Tua lo a dang pen guh siavuan, ortho surgeon a cih mah, guh siavuanpi. Specialist ah tua teng thum om. In, tua khit ciangin ah AS a cih mah, assistant surgeon cih, letthauh siavuan kici na mah, hih siavuan a kipan cil. E pen, kei theihna ciangciang ahi a leh, guk, khat veivei ciang sagih om zel. Bang hang hiam cih leh, amau pen hih taine siyong i cih mah, tua tawh kigawm a, khalang sung pen Tedim a om zel, khalang pen taine a om zel cih dan ahih cianga e. In tua khit ciang transfer om zel, tua cianga a lut om zel cih dan a om ahih cianga pen, kei theih ciangciang a pen sagih hi. In, tua sung lakah, ei mi kampau. Maw, ei mi kampau pen thum thei ing. In, tua lo a dang pen, hih Kawlte lian bel om lo in ah, ahi hang mualtung mi mah maw, Taiyenta mi mah hi. In, tua lo a dang, zato sia mah bel tam lel. Tam in. In, tua cianga a phazah lian pen thei keng. Bang hiam cih leh, hih lai a sinto mah, pil tan sang a sinto, ca sang a zomto pawlkhat om. In, sang a zomto pawlkhat om in ah, pawlkhat pen cianga nasepna a om om. Tua khit ciang pawlkhat leuleu cianga hih nau suak in ah khua na la om maw. Tua dan a om ngeingai e. In, tua ahih cianga pen a phazah lian pen ken zong gen cian thei keng e. Tua lian mah, zato sia mah. A phazah lian cian keng. In, hih munah, kong gen nop lai a pen, bang hiam cih leh, zato a pen a taktak, hih ka din taya mah, taktak ahih leh, AS a cih assistant surgeon pen, amau i ciangtanna pen, tampi kikhel kawikawi in ah ahi hanga, kei theihna ciang hi leh 18 kim ci a om ding maw. In, Tua hi inah ahi hanga tu lian laitak hi leh a lang bang bel kisam lai. In ahi hang pen khat a omna ah ei zatopi, Tedim zatopi lian ah cina a om zah mate, dena nong dot pen kibang lo, kha khat le kha khat kibang lo. Bang hang hiam cih leh hih tuklut, khal khen tuklut sung khawng bang hi leh sungpai tam thei a kipan mah. In tua ih cianga tua sungpai khawng a om ciang outbreak a cih mi tampi khat tak kilawh va de mah. Tua dan a beisa Mualbem a dan ai diam? Mualbem a dan. In tua cianga khatvei Valvum a om ngei lai. In tua dan ciangin a pen cina pen tam cih taka tam in lupna kicing lo cih dan zah donga om mah. In hih cina i a ratio ci ding ia, a lum zah ya khai, bang ci ding ia, pianmiah ci ding ia mah. Tua pen hih tuat ding hi leng pen 40, 50, khatveivei ciang bel a lang kim suak ve mah, khatveivei ciang lah tua dan cina om cianga lah outbreak khawng piang henhan cih dan a om cianga lah tam cih taka tam in lupna kicing lo cih dan hi. A banah. Ai ve, lungdam hang e, en Thang Tawng hang e. En kei kong dot nop ci zong hi sam ken mate, en kikum khawm leng ka ut a, en hih a dena na gen mah vang vang mate, en no i hun ngah sunsun a mate, en bang ci ding, minam na hihna khat uh leh mate, en gam mi khat na hihna uh dungzui a mate, en gam minam a dinga ci mate, en hun lam mah kei ka gen nopna hun no bang ci la mate, en no zong na nasepna uh dena Siama Kim bang i gen mah mate, en kumpi nasepna kawm a mate, en minam a ding mate, en hun nei lo pipi mate na lak kei pen. En hih tua hi tenga i khangno thakte tampi tak om maw. En tuate na bang ci dana mate, en a tangpi a tuat le hang, tuni khawng bang hi ong pai thei uh leh pen mate minam nasepna khat ong suak ding maw. En bang hanga khangno tampi tak, mipil tampi tak om napi in mate, hih bang hun sungah mate, en minam a dinga mate khatvei kihel thei ding pen mate, en i gei khawngah ding ging zangzang kei mate, en tua khawngah nuamsa uh hiam mate, en dena mate, en music lam khawng ei zong mate biakna lamah i hun tampi kipia. Mihing, ei Zomite pha deuh bang pen Pasian thu um mah maw, Pasian thu tawh a kalsuan a khangkheng ngiat. En ahi zong minam khat hihna maw, i hihna tungtawnin bang ci in, bang ci dingin nai khat nai nih sung mate, in kha khat sung nai khat nai nih sung bek mate, i minam a dinga i kihel kha ngei hiam maw? I pumpi ahi zong i hun maw, ahi zong sum le pai khat bek i kihel kha ngei hiam cih mate, in tua tungtawna no i kihel dan zia mate, in them ci khat, in bang ci hi leh mate, in i khangnote na ong telsiam a mate, i minam sung kihel thei ding cih tua pen mate, in gen, bang ci nong gen theu tam mate, in ka cinopna no i dena, no i experience tungtawna mate, in hun nei lo pipi mah na kihel tantan nau. Tua pen khangthakte mate a tel theih ding themcik khat mate in kisiam lo kai cianga in tua no hawmsam thei uh tam? Kei bel lawmnun nang gen masa in cih ciang maw. Kiang gen leng kei bel nasep dang sem lo. Tu ciangciang nasem thei ka hi a kipan ci mai ni ka sep, tawlkhat bel hi naupang lam, naupang it kei naupang vei. Kei ciang, naupang children ministry lam a sem ngei. A tua lo siah peuhmah pen, sum sanna le sum thalawhna ci om lo a hi Zomi kipawlna sung teng khempeuh ka hun a bei in suna ong kisap le a pai, zana ong kisap le a pai, khuazin gamvak, kei ka seppi tua hi na, kei bel a na dang tawh a sawh, ka sawh lam thei ngiat lo maw. Ciang biakinn bel pongman pai tua hi in cina, kei ka muhna, i kitelna hun sunga ka muhkhiat khat, hi pawlpi khat tena, ei pen nidanga i pu i pate ci ling hiam, i Pasian thu sang masa tena a na muhna gamvai le tua i siate khawng mate pawlkhat nidanga muhna a zai nai lo pawlkhat in ah hong innsung nangawn ah i nu i pate in ah hong cih det. Gamvai nasemte pen ei i muhna khat i muhna tungtawn a thu a kihilh minamte i ciang a, i Pu Cin Sian Thangte bang na kimanman, Pu Kam Liante khawng na lauhuai na taitai. Tua i ciang a gamvai na sem lo ding, gamvai pen Pasian deih lo, Pasian deih lo i ci a amau kiman cih khawng a kipan i neu lai mate. Tua dan kuaman uk lo ding, biakinn bek tung ding, biakinn lo buang i khantoh nang om lo. Tua dan a hong kihilh ahih ciang a, a hi ci thei ding mah hi cih ken ngaihsun thei maw. Ahi hang i mailam ah i khangnote tua ei i khang a kipan hong pai lai ding khangte ah, Pasian in ko Pu Cin Sian Thang tawh ka kikop uh ciang a ka patna uh pen Paikhiatna Lai Siangtho sungah Mosi Pasian in a sapna maw. Pasian in pen, Pu tawh ka kikop uh ciang Pu in a thangah mahmahna bang hiam cih leh, Lai Siangtho bu sung khempeuh ah i Piancil pan a Pasian mizat masa penpen ciah minthang masa pen Paul ah Mosi pa hi, Mosi pen Pasian nasem hi lo a, naingan i tama hi ci. Ta pen ko i ka bulphuh hi na ci mawk le maw. Ka thalakna uh bang hang hiam cih leh hih Pasian nasem khat pen, hi lo, minam khat ah i din ciang i minam le i Pasian kikhen thei lo maw. Minam le Pasian kikhen thei lo. Ina, Mosi kia zong a na kalsuan hi tuan lo. Aaron pen Pasian in ah amah i kamsang ding, amah i siampi za ding a na pia in amau tegel in ah minam khat a tonpih ahi ve maw. Tua bang a mu thei khawm a, i minam sungah Pasian thu le i gam thu, nam thu mate, i minam thu tonkhawmsak a i paisak theihna, i hun i piak dan zong mate khensiam hi leng, mailam hun a kikhangto ding cih ka muhna. Tua ciang i siate in ah hih tu-in ah tampi tak hih lam bang hong hoih. A koi a koi a tu-in ah hoih ta mate, tampi tak hong khangto ta. Biakinn sung nangawn ah i siate in i minam i dan ding gen thei ta. Tua ciang i party thapiak dan ding kigen thei ta. Me zon lai a ka thangah mahmah pen ZBCM pawlte, a vekpi hi lo, Khamtung ah zong maw. Hon khat in ah, amau gen kul lo siate in ah i nam pen thapiak ding cih biakinn ah hong gen khin ci. EBC te bang ka thangah na diak ah amau pen tua dan mah ai maw. Bulpi pan a tua bang a na kici in ah EBC te thahatna bang ah thu nakpi tak a gen zong kisam lo. In ah Nipi ni ah ko lam, Kawlgam lam, Zogam lam ah Nipi ni sun ah zingsang nai 7 pan me kikhia hi ve. Pawl dangte, pawl dang tuamtuamte in ah kikhawm masa. Tua ciang ah hong khia. A lap lo zong om, me zong kipeih ta cih khawng om. Ahi hang hih pawl khat le nih a diak a kei i ka muhna, me ka va ngakna khua ka muhna maw. Tua EBC te pawl bang amau a pastor pau mah Zopuan sin hong makai suk in ah, a pawlpi mi teng a nung a zuisak in ah, me piasak in tua ciang a biakinn uh a pai in kikhawm uh cih dan e. Tua dan i kimakaih dan le hih i siate, hong makaih i siate, i upate le i nu i pa tungah zong tampi tak kisam le, i Pasian thu le hih bangci dia, i minam thu mate khen lo a, tua la sungah U Thawn Kham phuak dan tu le keel bangah khen nawn lo mate, tua i kalsuan khop theih ding in a kikhen thei lo ahih lam Lai Siangtho no zong la sim nucin i sim ciang kitel tektek e maw. Pasian a minam a thei lo mi pen cih Kawlte pau le ceincin a ngah ding mi hi cih dan nangawn a mate, Pasian samsiatna maw a ngah mi hi cih dan khawng nangawn a a kigelh hi na. Pasian i theih semsem le i minam i semsem ding ken tua hoih sa. Ta gen. Oh, lungdam ei, in, tua tungtawn a mate in, state le church maw khen dan zong tampi tak hong huam to maw. In, bangci ding hiam, den a ci dan mah, ei mite in mate in, biakna le minam vai pen khen thei lo maw. In tua tungtawn a tampi tak nang i muhna zong nong hopkhiat man lungdam mahmah le. In, okay, tua dah ni, lungdam ei kei tung pan. Dang om lai diam? Ya, Niang Sen. Hello. Niang Sen Zomi pen themkhat ka dot nop khat ah. Tua tak bang ci mai leng kei bang tua nungpi dawta vai tawh kisai pen a thei phadiak ka ci pen kei mimal in ka pahtak ngiat ei veve. Hi na, amah pen tun ei Zomi sungah na nak sep mahmah cih pen hong kei hong thei kei ve maw. Hi na, tua pen tun nungak khat in zong thei ing. Kei na ciang. Tua le pasal khat, Pasal neih leh zong Zomi mah hi kha ding ahi ciangin ah, tua Zomi in pen, i tua minam vai ah pen ong, bang ci hong lunggulhpih lo in a semsak ken kan khat hong nei leh a na sem teitei tam koi ci den. A lawmpa, bang ci nu le nupa i cih pen pum khat ci uh pen maw, a phelang khat hi pah dei ciang a, amah thanem zo tam ahih kei leh a koi ci ciang a hong kalsuan tam cih khat thei nuam. Veina paisuak, veina paisuak koi ci dan maw. Tua leh nam khat ci vet lai ning in ah tua. Na zong, a phi zong bel om khin sai na, a thei, i zak khak kei leh ci ci na maw. Tun ZCD khangno ah amah nak kihel mahmah ci leng. Mailam 2020 ciangin ah election ah bang ci. Mata, tua lam khawng ah kigelna khawng nei kha hiam cih khat maw. Tua khat. Zang nop in ci. Dotna masa pen hong dong hi pah leng maw, ci se. Ko, kei bang a diak ah, hong thei, kei hong thei kha ciangciang pawlkhat in zong thei inteh. In lawmngaih lampang pen kipai zatzat khol lo e. Zong siang gen leng nungak khat le khangno khat i hihna tawh bel lawm kingai zel mah maw. Ahi hang ei Zomi nasem khat i hihna tawh, khualzin sukzin to i hihna tawh gensiat pen tam kingah phadeuh pen ahih cianga, i thu khawng thei le i nasep dan khawng thei le amau lungkia kei zong nu le pa in ah, cih tawh a lem lo tampi tak om maw. Kikhen pahpah, kingai pahpah cih khawng zong om lel. Tua dan om in ah, a lem lote bel nusia, haksa, khangno i khat, na khat tawh bel haksat hun om maw. Ahi hang i nasepna le i minam veina pen hong neu et sak a, hong sang zo lo innkuan le bang khem bawng sung le mi khat ading zong kipia zo keng cih maw. Tua in ah, ka nasep bangbang le kei i ka hi bangbang sang zo ding khat bel hong om inteh cih maw. Tua le tu le tua bel minam a dinga nasepna tawh lawmngaih hun pen a pia zo nai lo maw. Pia zel in a lem lo. Pia zo in ah, ama it dan vei dan a theisiam lote pia zo lo. Lian in cei. Sorry. Hun piak dan kibang lo. Cih dan hi na mante. Tua ciang, hih 2012, 2020 a ding pen ciang zong, dena kong cih dan in ah, Kawlgam zong hong khangto ta in ah, tua a tam pen bel i pute mate, ahi thei bang kikoih. Tu in ah hong khangto in ah, pilna siamna tawh hong kian ding ahi ciang kei bel lut lo himhim ding phot a maw. Kei pen bang hun bang hun ahi zong ah, hih ZCD a ding ka khangno nawn kei le zong, volunteer mun khat peuhpeuh ah maw. 2020 ciangin zong kei pen ka sep nop pen tua mess le CEO khang a maw, thu gen in ah, mipi lawpsak cih khawng e. Tua ciang i khua lam ah nunga i buaipihna pen bang hi leh NLD le ZCD kizop dan na thei lo in ah, kumpi pen NLD hong sem limlim ding ciang NLD pia ding cih khawng ah na hi in ah, kei pen pute hong deihsakna tawh dena ka gensa mah bang ZCD min tawh NLD sungah thuklut taka tua, amau i Bahu Committee ah secretary ahi tua, tan 9 tan 10 a thu thoh khawng bawl Dr. Bai U cihte pawl, tuate pawl khawng tawh, Baba U Ting U cihte pawl khawng tawh ko khut lena na sem khawm kei ciang ua, kei mahmah pai in ah, tua teng i khuano hih bangmah thu a na za lo, tadin ngah lo, khua teng khempeuh ken tua teng va genpih mate. Tua i gen hangin ah a vekpi in hong kikhel le cih lo hang tampi takin zong, ei lamah hong kihei kik maw, thutheihna, ZCD le NLD kikal gentehna. Tuate gen le NLD le ZCD bang hang hita kikalsuan khawm a, USDP tawh bang hang kikalsuan lo cih khawng zong kuamah a thei lo mate. Tua dan hih kum 5 sungah zong mi, tua zahpi a i theihna hong khang hathat lo ding i mipi lakah maw. Tua i ciangah hih me hong kitel kik ciang zong tua dan mun a kisap le kei tua dan mah a pai sawm lai ing cih tua hong gen na. Lungdam. Lungdam ei leng guai, i vekpi in ah tuni thuman pha mahmah. Pastor te in ah Pasian nasemte in i gam le lei a ding ciantang thungen ahi zong, tuate, gam le minam a ding a nasem, bangci dia i pupite ahi zongin ah, kuatek kuatek a sepna uh a thupi lo kuamah om lo, tua kawmkal lakah dena i cih mah bangin ei Zomite diakdiak numei le sakha nuai nung bang a ci a paunak bang a nei liang hi in ah, tua kawmkal lakah Pasian in ah, Zomi Niangsen maw, Niangsen Zomi he hong zang in ah mata. Na tun Kim No ahi zongin ah bangci a i gam lei lei a dingin ah no nong kep nong huaisa uh mata, i gam lei no vangin ah bangci dia, gampi cing gam nuam hong suak ding, nasepnate uh mang ngei lo ding cih pen tunin mukhia in ah bangci dia, pacing nucing vive na nasepna nong gen uh ciang ah i khitui tel, i khitui tel hong mawk hi. I gam le i lei pen a vei lo kuamah kiom lo in ah, ahi zongin ah i sep ding hun le i sep ding mun ah i deih bang zong kisem thei khin lo hi mate. In ah a diakdiak in ah numei khat in ah gentehna in tua banga mi company khat i va sep pen tua banga va pang ngam cih pen Pasian hangsanna hong pian mawk ahi ve. Nidang lai in ah mi khat in ah hau mahmah in a daupai mahmah in tua leh a manga tua a dau a hausakpa mi khat tawh kimu, Pasian ci mai ni maw. Pasian tawh kimuh tak ciangin Pasian ah zing ciangin hong pai ning in ah, hoihtakin kiho ni ci a manga a na gen takteh ka Topa hong pai dih teh ci-in aman deihtaka hai bangci dia hai, sai ha pak dia lo ci liang hiam maw te. A hoih mahmah phah dih dek in a Topa pai ding ngak hi ci. A ngak ngak a le kiciam hun bang cing kei tan cia khel bai ai pheiphoi khat hong pai mawk ci ve. Bang dia nang tua carpet sik, tua sai ha dial sik mawk na hiam, ka Topa hong pai nang hi ci-in ah hawlkhia in sawnkhia hi ci. A sawnkhiat khit tak ciangin ah a Topa tua ni pai nawn lo ahih manin ah lum kik in a mang man a kimuh leuleu takteh Topa nang hong pai ning ci-a ken ngak cih taka hong ngak ing a, nang hong pai lo bang a ci mawk na hiam, kong pai a nong sawnkhia ve leh, kong pai a nong deih kei ve leh a cih mah bangin tu-in ah i sanggamte in ah pilna siamna nei kei ung. Hauhna le na nei kei ung. Pasian hong piak ka minam a dingin ah a ci pen ka lungsim hong khoih kha mahmah hi. Minam khat a piang hi-in ah bang minam na hiam hong cih teh ka minam ka gen ding ka theih loh mun tampi ah tuak kha mah, tuak kha ngei ka hih manin ah ka khitui hong luang mahmah hi. Pasian minam bawl in ah a bawlsa minamte it ngiat ciang ah lungkim mahmah hi. Amaute a muh ciang lungkim mahmah hi ci ve Topa, i Topa Pasian maw, tu-in ah i Pasian lungdam lua ding hi cih pen ken ka omna pan a tha ngah mahmah ing. Tua ahih manin ah hih America i tun tak ciangin ah, a tamzaw in ah i nuntakna, i nunglam, i pianna kingaihsun kha ngei lo in ah, kilungngai kha ngei lo hi. Tun ka lungsim hong suak mahmah bang le bang le hih sanggamte gel, Pasian i hong zatsak hih sanggamte gel, tu-in ah bang le bang le i thei bangin ah sunsiah guan nuam hi hang. Hong tun ka zak ciang kei hong ka lungdam mahmah in ah, an nek ding khatvei ka na dawp leh U Suan No in ah, aw, nipi khuavak ni-in ka dawp a leh ni nih, ni thum, ni li, ni thum ni dong om ei, ni li ni awng va kei hong ci-in ah, ni li ni ka va nek tak uh teh gina mahmah ni lo ve maw. A duh penpen ding uh telsak in ah, ei deih bang le bang kuang khat hong gai ding, vaikhak kik leng ki-ut phial liang, ahi hang amau ei deih bang a zong ne zo khol lo hi. Ahi zongin ah hih an nek ding tangin ah bang le bang le mah tawh i lawhsa sung pan ah i minam i itna, i Pasian zahtakna ah khaici tuh dih ning guai. Bang le bang le mah tawh in ah mung hehpihna tawh i ah lahip leh, ballpen hong hawmsak inla mah tawh i piak zawh zah le, sum zah ahi zong na tungah na min le na phone number le leisa tua hong at hamtang le uh cin, bang hang hiam cih leh hoihtakin kiciamteh nuam ahih man maw. In ah, min le phone number maw. In ah. Guai, dotnop dang om lai diam? Koi U Sawm nang, khat peuhmah. Kei bang zekai khang in ah. Kei pen ka min Sawm Nang hi in ah, ka khua pen Cikha hi maw. In ah kong dotnop luat ding zong bel kei zong lah na gen teng lah za keng in ah, ZCD lam pan in ah, den zong kidong khin in ah, hih NI-14 vai a le bang ciang tung cih khawng ahi zong, ahi kei bang hun ciang khawng in ah, ngah ding lam i tom hi a, i kei le om khol lo hi a, ci khat kei na lunghimawh pongmawh king nai wan for vai maw, tua khat. ZCD lam pan tua khat hong dong nuam ing ei, lungdam ei. Tua 914 vai pen kong pai ma in ah Pu Zato kah a Yangon pai in ah kei zong ong na dong kha mah leu cin ciak ka lunghimawh in ah mate ka dot hi in ah aman bel hih zum lai tawh maw, kici ngiakhia lian nai lo in, ahi zongin ah Piteknu tawh Pu pen amau Kawlpau le sabuai nguai suinui na a nei zel uh ahih manin ah mate nunga zato kah ding ong pai ma in ah, a sawt lo in tu kum sung bang Pu in a lametna maw, Pu in a lametna ang gen hi in ah a kihona dan uh tawh kizui a, tu kum sung bangin ah Zomi pen kipsakna ong om kha ding hi ci. Tua ahih manin ah tua ong gen ciangin ah i ka lunghimawh ahih manin ah Piteknu kiang maw, Pu in ah ong genna hih Zomi ong tat matsak mawk leu cin ka lunggulh uh tua hi maw, ahi zongin ah nidangin ah ka gam uh gam khen tawh minam dan ah nong ciapteh uh mate, mapong tin le innkuan lai tung teng khempeuh ah Chin a kici ahih ciangin ah tua zong ong bang cihsak thei ding na uh hiam ka cih ciangin ah hih kong thoh pian ni uh a kipanin ah mapong tin le eng thong su zin zong mate khek theih dingin ah na lunggulhna uh om ahih leh ong bawlsak ding tua zong gelna nei ung ci in ah tua pen na lunghimawh kei un, ong lem dekdek ta ding hi ci. Pu in ah ong vaikhak maw. Lungdam ei leh, hih USA mah bangin IT lam khang mahmah in ah iPhone ci i vive ciang i scan tawh kong na scan ciangin ah note nih kong scan theihna ciangciang na civom uh zong a omna kibang pianin thum bang, thum ciangciang bang. Ahi a nak gei zong, a muk gei zong, a kha zong a omna lampang kibang lai-in a phacia bek a kibang lo hin a kithutuak ding mah hi uh teh. Tua kong na scan pakna hi. Ina, tua leh Siamah Kim No ken ka dotnop kei zong lai lamah na kihel ngei kaih ciangin ah, dena gensa dan mah in ah bangmah pilna siamna nei kei taleng lai lamah zong tongsan khawng ahi zong Malaysia Zovon Tawi magazine ahi zong Laizom cih khawng zong Zomi Times cih khawng a tuamtuam ah na kihel ngei kaih ciangin ah lai lam kei zong a vei mahmah khat hi ing in ah. Tua leh Zingsol ahi zongin ah Tedim Post ahi zongin ah tuate bangci ding a, hawm khat in ah khat, bangci ding a khat vei hawm in ah bangzah copy bangzah hawm a, kha khat maw, kal khat maw, weekly maw, monthly maw, cih dan tua dan bangci hawm cih tua hong nong gen thei dia, tua banah nang i kilawm kisak na sak dan nong gen beh thei a, ma leng gen beh lai in cih tua hong kun nuam ing ei, lungdam ei. A masa pen pen a nong dot mate in nih ci leng a masa hong gen leng i Zingsol mah in Zingsol pen a kipat 1994 kum in tua kuma a kipan hi a hi na, tua takah hi siamsin senior te mah ute in ah amau bangci dia na phungvuh toto in ah tua munah pen amau magazine ci in ah a masa, kei theihna ciang mah in kei theihna ciang ciang gen leng tua hunah zong kineu mahmah lai ahih ciangin ah ken a veka a huamin tel keng ahi hang kei theihna ciang ciang hi leh amau magazine a na tho in tua khit cianga i kei ka sang kah sung hi pah mah in Mandalay University ka kah sung in ah ko hi, bangci ding ia Zolai ngiat pen hi Mandalay khang lam pana a khangkhia siamsinte pawlkhat ci mai ni mah in Zolai khong zong tam na gelh ngei khol lo ahih ciang amau na mangngilh pian le na thei lo in tua pen amau mawhsakna hi lo in ah em te amau i khangkhiatna ahih cianga tua pen na thei lo tua banah Zo pau taktak pen ei i pau ngiat maw. Ei i pau ngiat ci ni. In tua pen amau na tam zat lo ahih cianga, bang ci ding ia, tampi tak kisapna hong om maw. In tua in cianga ko i hih lawmteng pawlkhat, sangkahpih lawmteng siamsin pawlkhat in ah, kipan photphot ni ci pong in ah e, in kha khat khat vei zong hi tuan lo in, ka sangkah kawma na kisem ahih cianga, tua pongman a run zawhna om lo maw. In run zawhna om lo in ah, bang ci ding ia, hih sheet khat maw, dal khat cih dan pana kipan toto. Khat veivei cianga lah, pate ni, nute ni cianga, special issue ci in ah magazine dana maw, a sah zaw deuh bawl in tuate hawmkhia in ah, tua dana hih zaw in, tua khit cianga, tua dana hih zel, tua cia tawlkhat sung pen cianga journal ngiat a hih maw, journal ngiat hih in, bang ci ding, test kawikawi, sin kawikawi maw, sin kawikawi, tua dan liana pai den ni cih dan hi tuan lo in ah, sin kawikawi in ah, tua cia 2016 sung, hih khawl kik ding maw, ahih kei leh, laihawm pen zom suak ding cih khat e maw, tua dan khat ka lungsim sungah om. In ah, ka lungsim sungah om cianga, hih Kawlte pau le, Kawlte pau kuampak leng santat kala ci ding ia. Tua dan a maw, tua dan a ngaihsun in ah, santat kala khat in ah, koih ni inla sinna hun khat maw, ciamteh ni inla tua sungah hawm ni kha khat khat vei peuhmah hawm zawh nading hanciam ni ci. Tua cianga kha khat khat vei bel ka hih zawh hun uh om, ka hih zawh loh hun om, bang hang hiam cih leh, hun mahmah pen haksa ngiat maw, in tua lian pen nasep pi a nei kuamah om lo in ah, nasep khat tawh thuah a man kikalkal a nitak ahi zong, zan hak phial ahi zong a sem vive kaih ciang ua maw, in tua munah in, kha khat khat vei thoh zawh nading bel hanciam, ahi hanga ka thoh zawh loh hun om in tua mun cianga pen copy 1000 thoh ung in, a diaka Zogam lama hawm maw, ei Tedim, Tonzang, Cikha tua teng bulphuh in ah, tua khit leh Yangon, Mandalay a kipan khak theihna tuamtuam a khak, Singapore, Zomi Innkuan in zong, Zomi Innkuan a mimal in zong tampi tak huhna om maw, in amau kiang zong kikhak in, tua dan hi in ah, a beizah lian pen, kei pen finance len lo kaih cianga tel keng na, in tua khit cianga, tua pen bel, laihawmte sungah le magazine ei lai ngiat tawh a kigelh lakah quality nei pen ang kiciaptehsak. Tua ciangin a thei ing maw, in a laidal quality zong hoihsak mahmah vet in bu khat 2000 a zuak. Tua khit ciang, tua dena nong gen, nong dot maw, Tedim Post pen kal khat, amah i hong kipatkhiat pen 2014 kum maw in. Tua hi in ah, kal khat a khat vei thoh ding in ah, a deihte na sum tawh tan ding ka cih ua leh, kisapna tampi leh ko zong, ko kicin lahna hanga maw, ci mai ni in tua tawh kizui a, lemlohna tampi hong om e in. Siang gen leng ei mite pen laisim zong kihat nai khol lo ahih cianga, ci mai ni maw in, tua cia biakinn khawngah hawm zel in ah, tua pen hawm khat cianga, 30,000 kim, Kawlgam sum maw, 30,000 kim bei ci in ah na ciamteh ing in. Tua lo a dang a beite bel ken zong thei keng maw in. Tua khit cianga, tuate pen, hih ZYA Tedim makai hi zongin ah, tuate sung pana makai i muan zawk deuhte kiseh in ah, bang ci ding ia, nang tu tung si ko cih dana kipan mate, sumbul kinei lo, budget haksa den ahih ciang maw in, tua dana a kisem hi in. Kal khat khat vei tawlkhat sung kithoh zo hi napi in ah, tua khit cianga, haksatna tuamtuam le ko, a semte zong lian pen Tedim ah a om den kuamah om lo in, kei bang a om pen suak kik bilbel maw in, a dang ka lawm ka naseppihte pen amau, kumpi nasem vive hi in ah, pulak khia lo a, a sem sim khinkhian vive dan pian e ko. Tua dan ahi cia, a nasepna pai in om thei lo cih dan a kipan e maw. In ko kicin lohna hanga zong tampi tak hih printed media tawh kisai liana pen phungvuh zo lo in, ahi hanga a om peuhpeuh in, ci mai ni maw, Tedim a om peuhpeuh in, ahi zong ko i tuahkhak tawh tungtawna ko i muhkhakte bangci ding ia, online bulphuh in a maw. In tua dana na hawm sawn thei zel ung e. Ka lung. Tua le dong suak vet mai ning in maw. In tua le Zingsol Media, Tun Media ci leng maw. Tua pen a headquarter koi tak hi ding cih dan, koi tak base a kisem cih maw. Tua khatna hi in cin. Tua le quality nei pen cih ciangin ah Kawlgam sung Zomite lak ah maw, tua hi kei leh gamdang a om khempeuh, leitung bup Zomite sung lak ah quality nei pen maw cih tua cen nih nong dawng thei lai te pak dia. Zingsol i a headquarter lian cih dan mah khat lo, ahi hanga register hihna maw, register hihna address ka piakna uh pen i hih Zangkong a hi zaw pian in, hih Zangkong a hihna ci daw in ya cihna maw, tua tak ahi. Tua khit ciangin ah dana bang a le quality nei pen ci nang kiciamteh cih pen mate i, sorry, hih Myanmar gam sunga Zomite tung pana feedback maw, amau i ong gen kikna, ong pulak kikna tungtawna in, kei i ka cih lian hi tuan lo in ah, mi cih ka sak, ka zak, mi cih ka muh cih dana. Tua dana maw, ko i feedback, ko tungah maw, hih ka hawmkhiat uh cianga ong kigen cianga tua dan hi. Hi mai, lungdam ei, ken zong quality nei sa peuh mai ngei. In soft copy khong kivaikhak lele na khak thei uh diam? Tua tawh kisai bel kei pen a lutang hi lo kaih te mate. In sawltak a lian khat hi phot kaih te. Lungdam ei le. Thei kei ngei tua. Lungdam ei. Lungdam ei, oi, zang nop ei, zom ziahziah lai ni ei. Ya, Niang Sen Zomi le Lia Kim No kong muh ciangin ah ken tha ngah mahmah pongmawk e. Na puansilte uh, na melte uh kong muh ciangin zong nakpi takin tha ngah, bang hiam cih leh kei pen ka pute cinin Lailo Thawng Khua Thangte pen ZNC a phuan masa, mataw Leipi nuai a a phuan masa, kei tapa Vung Za Thang bang pen ZNC ah pa, ka pa zong mesuai lai in ah na pa ngei mataw in ah Zomi pen ka lungsim sungah vei ci tak a vei pongmawk e. Tua khit ciangin ka sangkahna Sia Do Suan Mung Sang hi in ah, amah pen minam it mahmah khat le Pasian it mahmah khat a mu hi in ah. Ung luan mu kei hiam thei lo, kei zong bangmah Niang Sen cih dan a bang pilna siamna nei lo napi in ah, ka hih theih zah dong a pa nuam pongmawk tentan e mataw. I pek khat pek nih ka pa theih zong in ah, singkhuah khat in a pa theih zong cih in ah. No thugente uh kong zak ciangin ah ka tha ngah mahmah e maw, ka lungdam in ah. Na khempeuh cidamin Pasian in hong koih a le mataw, i sep i bawlnate ah kipanpih diamdiam ni mataw, kikalsuanpih diamdiam ni cih tuh. Nung do tegel kong mu cia tha ngah lua kei ciang gen vat kha ngei, Topan thupha hong pia in. Ai ve, lungdam hang ei. In ah tun US nong tun uh pen kha bangzah hi ta mah dia, kha khat, kha khat cing ta mate. Zingciang Nipi ni hi le kal thum cing ding. Kal thum. Oh, ai ve mate. In tua sungah maw New York a kipan Zomite tawh nong kithuah suksukna uh ah cinin ah New York pan hua Pennsylvania, tua ciang Dallas ah, Fort Worth ah maw, tua Tulsa ah hin. Tuni ciang na muhsa teng uh Zomite sungah maw, in na thangahna uh le na thangah lohna uh nam nih ci ziau ni mate. Tua ci deuh le ci khat maw, tua na tua ci uh hoih, tua ci lai un ci zon mate tua. Tawm khat tawh kong gen sawn dih vo, za nuam a ngei. Koici gen ding hiam? Hih Myanmar pan maw, Myanmar gam pan kong pai uh ciangin ah, hih teng kong pai uh ciangin ah pen ko i ka kimuhpih khak uh maw, Zomite, i mipihte tawh kimu kha in ka lung uh dam. Tua khit ciangin ah kei i tha ka ngahna, kei i ka muhna hi ziau maw. Kei view bek hi e. Kei mimal muhna pen kipawlna khat hi Zomi Innkuan sungah e maw, kiphungvuh ngiat a na na sepkhop thei uh pen na sia lua hi mah e. In tua mahmah maw thupi ing sa ngiat ing. In bangci ding hia, na khat peuhpeuh ah i pil i siam a, i vei a hi zong pen kipawlna tawh mah i sep theih, mi tawh kipawlkhawm thei a, na i sep ciangin ah ong tangzai zaw leh, muibun zaw leh, mi i zahtak piakna hi zong, mi mai-ah zong etlawm zaw ahih manin ah hih Zomi Innkuan USA mahmah maw, tua sungah na kiphungvuh theih uh leh, ahih kei leh na na sepkhop theih uh pen thupi ong sa ngiat ing e. In tua kei i mimal muhna hi. Tua khit ciangin ah kei i kong lunggulh ci ding hia, in kei kong nget nop maw, kong thum nop lai-ah pen den lawm nun zong, ya sia nun zong tampi tak gen khin in ah, no i nong sepsa ei i gam maw, hih Myanmar gam ah, i Zogam ah piakkhiatna tawh hi zong, neihsa lamsa tawh hi zong in ah, thu le la a kipan nong vaihawmsakna uh leh nong makaihna uh leh nong panpihnate uh pen kicing lo hi cihna hi peuhmah lo, hawmthawhna hi lo zaw in ah mate, nidang ciangin zong ong pai lai ding hunte ah zong hih tuipi gal khat a om Zomite leh hih Zogam Zolei ngiat maw, i gam i lei ah a omte koi banga na semkhawm thei ding cihte zong kikumto thei in ah, tua bek tham lo in ah hih tengah pilna siamna ahi zong na sinkhakte uh maw, tuate pen i gamah ong zang ngiat un. I gam le i mipihte tungah maw ong zang ngiat un cih pen ong thum nuam le ong ngen hi mai ngei, ong cial kizo tha cial mai. Tua maw ong ngen nuam mai ngei. In khatvei ong zomto suak mai ning mate. In ka gen nop lai khat ah, lai khat ka simna sung khat ah, in hih Sengam pan, Sengam lian panin ah ci Sen minamte maw, in amau pen hih gamlian, gamlian i cih pilna a sang na munte amau pilsina va pai uh e, pilsina va pai in tua pen a gam ngiat ah a ciah kik a, na a sem maw, a gam ah a ciah kik limlim pen kum khat sungah maw, teng 4 val om ci e. Teng 4 pan teng 8 kikal ci hiam maw, khat om ci. Tua i ciangah pen a gam uh pen a khantoh loh theih loh hi mai e maw. In tua i ciangah teng 4 i cih pen zong tam mahmah e maw, ei mimal sangin zong, minam pawlkhat sangin zong, milip sangin zong tam zaw thei hi lai ve. Tua pen kum khat ah a ciah ngiat, pilna sinah a gam uh a zuan kik ngiat maw. Tua i ciangin ah hih teng munah a om pilna a sin maw, u le nau a kuamah ciat Zomi mimal kim in ah na man kikalkal uh hi zong, kha khat kha nih sung ahi zong maw, Zogam ah ong ciah unla, in tua teng munah i hih theih bangbang in ah maw, na semkhawm in ah hih Zomite mahmah phungvuh ngiat in ah i gam i lei ong puah un cih ong thum ngeungau nuam mai ngei. Ka lungdam e. Lungdam e. In tua tengah mawte Niang Sen in a gen ma in ah nang nong gen suak bak ding ka deih khat ah maw. Tulaitak nang Tedim ah, i Zogam khuapi Tedim ah zatopi a sem ci leng, tulaitakin ah tua zatopi ah bang mawte, bang mun lian teng gentehna tun ma pangkhawm dih i cih ciang ko hong ciah dih na, no nasep hong huh thei lo kai ve vo maw. Ko hih lam pan a ka sep thei uh ahih leh pen pek khat pek nih mah tawh in sum thalawh ka hih nau tawh kizui in ah a sum tha lam hong pang thei. Tua hi in ah tua tawh kituak in ah hih tulaitak Tedim zatopi bangah a huh nuam a om zenzen leh bang teng kihuh thei a mawte. tua dan na huh leh tua dan, tua zah, tua teng kihuh thei mate ci khat. A huh theih nading a sum phazah leh ahi zongin ah a sep a piak ding uh van ahi zongin ah a bawl ding uh vante ahi zongin a kisamte maw. Tuate hih teng panin ah hong tangko khia thei lecin, hong gen khia thei lecin tua i kikupna pen online pan maw leitung bup Zomite hong nget hi in ah. Tua lak pan zong a thangah khat le nih in zong mate hong contact a hong bangci ding ia, hong piakhia nuam ding cih dan maw. Tua ciang ei ko hih tengah teng tawm nong sa kha, mun dangah teng tam mahmah maw. Tua ciang tua i gen tungtawn in lungsim lawnga hong piakhia nuam bang om hi zenzen leh bang teng munah a baihlam taka piakhia thei pak ding bang teng om cih khat maw, tua nong dawng thei pak diam? Tua tawh kisai in ah mate in a kisam pen a hun zui a tampi tak om. Ahi hangin ah tu lian laitaka a kisam ahih leh Tedim lian pen mei tawh kibuai den pian e maw. In tua ciang zato i cih pen, zato i cih pen mei mit theih loh hi mai. Mei mit leh kiat laitak khong bang mei mit leh pen kibuai lua mahmah e maw. In mei pen a paisuak det ding thupi den. Tua hi in ah mi i hawmthawhna hi kei, ahi hanga mei lamsang tawh kisai maw. In meiset khong kipia thei. In hong piapia zong om, a neu a lian maw. In tua pen meiset a neute bang hi leh pen Tedim dong a tung khin ci mai ni maw. Tedim dong a tun dong hi leh teng thum bang bei. In meiset khong kisam, tua khit ciangin ah a lian i piak nop a leh zong kipia thei in ah tua pen i hong pia nuamte i hih zawh zahzah hi ding. In a lian i piak nop a leh zong tam hong bei toto ding suak ve maw. In tua khat. Tua khit ciangin ah oxygen ngiat. In oxygen pen mei tawh a kizom ahi zong, tua khit ciangah cylinder i cih a bung sungah thun maw. Tuate nam om in ah, tua cylinder te pen khat ciang teng khat le lang man. In tua khit ciangin ah hih mei tawh kizomte maw, oxygen, mei tawh zom peuh leng oxygen ama thu a pusuakte ci ni. Tuate tawh ahi a leh pen teng 5 man om, teng 10 man om. In i piak nop zahzah a kisang hi mai. In a dih ka, a thupi pen ah kei muhna lian maw. In ken zong na dong zel ing. In tua munah pen meiset leh mei lamsang tawh kisai maw, mei lamsang tawh kisai leh hih oxygen maw, tua kisam. In a dangte bel tutphah khong hi zong kisam nengneng bel tampi tak om, ahi hanga cina bulphuh nasep ahih manin ah, cinate bulphuh nasepna ahih manin ah hih amau a ding a nop thei pen ding maw. In meiset leh oxygen lian bang kisam sa ing. Kei muhna maw. Meiset pen limit om lo maw te, piak nop zahzah kingah ci dan maw, tampipi nei zong a. In nidang a, a sawt lo khat in zong a neu khong kipia maw. In piak nop zahzah kipia thei mah. In tua khit ciangin ah, dena ka ci oxygen zong pen kipia thei. Tua lo a dang pen hong zom to suak vet lai leng maw. I hih siang gen leng, khebaite, khe a hoih lo a, a zang thei lote a ding lamsiauhna kisinnate ci ding ia. Crutch kici ia. Tua dante, Kawlpau kawm pak leng, jain thauh maw. Tuate zong ei hih theih zahzah a kipia thei maw. Tam lah a man lo. Tua khong zong kipia thei. In Sia Job Thawng No in bang tuate khong pawlkhat hong pia maw. In tua khit ciangah oxygen cylinder khong zong pia in tuate pen kizang thei mahmah pah e maw. In ei a ding a gik lo ding hi bang hi leh jain thauh khong tua dan kipia thei. Tua khit ciangah walker a cih hi, kheli nei in ah sawn kawma lamsiauh, lampai sinnate maw. Tuate zong kisam. Cih dan hi, tuate bel tua man zaw deuh leh van zang zaw deuh maw. Lungdam peuhmah ei. Tua hi leh, tua dana hong pia nuam tua na gen teng bang mate, mundang pana om ahi zong hih tagamte zong in ah, hong pia nuam hong lunglut bang om leh, koici bang in ah maw taw, amau na contact ding. Gentehna in ah, amau tua pia nuam ding bang hi leh, kua contact ding maw taw, nang bang tu laitak hih tengah hong om thei laitak na hi te maw. Dam leh kha nih kha thum sung mate, om lai ding i ciang tua sung bangin ah nang bang hong contact leu nang tua vai bangci ding hi a, na na huh sawn thei ding hiam ci khat maw. In tua ciang tua dan a huhna piate mate. I teng khat teng nih ahi zongin ah ama van khat peuh a leisakte amau hi zato lam panin maw. Ciaptehna ci ding hi a. I hiten tua hong pia hi ci maw, tua record dan khong no koi ci neih ci khat maw, tua khat zong thei leng hong pia ta ding a maw, tu lai Zomite pen i piakkhiatna mah maw, tua zang ngong ahi zong ci khat om kik le kilungkim se ci khat in tua tawh kisai hong gen kik vetvet leh. En, Tedim zato pia ding, piakkhiat nopna i nei a leh i kei tungah zong hong ki-contact thei mah in ka Facebook pen Cing Van Kim hi. Lungdam ei lam, nang kiangah i piak pen bangci deh, na piak zahzah a van kilei ding ci mai o. Lungkim huai ngiat a maw, hih tengah i piakkhiat zahzah pen lamkal ah lambang om lo ding suak ve. Lambang om lo a, tua na piakkhiat zahzah tawh van kilei ding pen a pia kilei ding maw, a full a kilei ding. Lungdam hang ei. En nidang zong mah a sawt nai lo in zong tua dan a hong piakhia nuam ten zong kei kiangah hong contact mah, hong contact in, nang na vaihawmsak in ci-in ah amau i meltheih tanau ahi zong a pia nuamte i meltheih tanaute khat peuhpeuh tawh keimah ngiat in ah sai ah tonpih in ah tua ciangah a voucher ngiat man zaih in ah khak ngiat ing. In tua khit ciangah i zato ah a puakna zong maw, zato ah a piakna zong hoihtak keimah in contact sak pah in ah hih i zato uk, siyong uk pa maw, zato uk pa ngiat tawh kimuhpih in ah, keimah in introduce in tua khit ciangah amau tua ciangah i ngah mah ung cihna lai pen pahtawina lai ngiat maw, hih manbawng ci ding hia, hih bang khat tawh hong pia ngiat uh in hong pia in, computer mah tawh lai hoihtak gelh in ah tua pen hong kipia ngiat ding. In tua khit ciangah tua ah ngah mah ung cih leh tua khit ciangah hih hong piate min pen kawm tung ngiat a kigelh in tua van pia hi maw, amau i min le a gei ah tua van pia hi cih pen kigelhsak ngiat in, tua ciangah ngah mah hi cihna le lungdamna, lungdam kohna lai mah tua pen a piate tungah kipia kik. Tua hi. Ka lai. Lungkim huai mahmah ei. Hih tengah tua hong gen teng, i gen pak teng lunglut a a pia nuam i om leh Siamah Kim in hong gen ama Facebook maw, Cing Van Kim, tua teng panin ah contact a i piak tek ding tua kihanthawn hi ni. Tun dena i gen zom mah tawh a zom ah Siamah Niang Sen in ah US gam sung zinna i thupi a sakna zongin ah kisam a sakna mate, ama i hong deihsakna bangbang ci ni, ama hun a pia ni ei. Lungdam mahmah, US kong tun ciangin ah hih gamdang mite le namdangte i gamtat dan le luhek dan le nuntak khuasak zia pen bel a thupi ding ngaihsun leng bel thupi mah ahi zongin hihte pen ei tawh kisai kha lo maw. Amau pen a khangto ngiat minam ahih ciangin ah kei thupi ka sak bel dena lawmnun zong ci khin in ah, state tuamtuam le khua tuamtuam ah Zomi tampi tak om hi ta se mah leh hih Zomi teng pen hih Zomi innkuan cih kipawlna khat sungah mate nana kalsuan khop uh tua pen thupi penpen sa ing. Tua khit ciangin ah ei Zomite pen kei khat kia ka muhna, kei mimal muhna ah hih lam bel thei khang in ko Zogam lamate mate, Kawlgam lamate hileh nungzui kisiam sawm lo in, makaih kisiam sawm in ah, makai tam lua in ah nungzui om lo cih khawng khat peuh buaina ei Zomi sungah om thei, Kawlgam sungah maw om thei zel in ah, tua bang hi lo a ei Zomi sungah i bangci dia nungzui siam maw, a vekpi in hi thei hi lo thei. Ahi hang ko i ka muhna ciangah a tamzaw makaite le hih i mi masate, i pute i nungzui diamdiam a nungzui siam, a khangto ding Zomite hi cih nong mu ing cih ka lungdamna tua hong gen ing. In kei ka muhna zel den a ka cih dan, nungzui kisiam sawm lo in ah ei theihna tawh cih dan mate, kipek, kitangpek cih bang. Tuate in ah pen hong khangtosak hi zaw lo in hong i theih loh kal a mate, hong neu seksek in ah i kitap napi hi in ah, hih lamate pen tua dan om lo. Ko zong na tua ci kei ung ka cih nai lo mah. Tua dan om lo in ah na kithutuak mahmah in, a kipawl nai lo i om le zong hih Zomi innkuan i cih pen i innpi a ngaihsun ngiat a maw, i sungah i kipawl kim theih ciat ding tua lunggulh mahmah ing. Tua khit ciang thupi kong sak mahmahna pen pawlkhat bang pilna a nei, pilna tawh na a nasem tampi tak om khin ta mate, sang khawng kai inah. Ahi zonginah kote bangmah pilna nei lo a, bangmah thei lo a, inn le lo le nu le pa haksatna tawh na a nasem, sun tawh zan tawh khen lo lianga mate na a nasem tampi tak zong va mu kha. Hua zinna khua khat khua nih a bang U Cin Go bang a tua teng musak nuam hiam bel thei khang maw. Sun in a mi hong pai zo lo i ciang a nasepna uh va en ni ci-in ah zan khawng paipih e. Tua in ah tampi tak va mu. Amau note in ah mate, nu le pa le u le naute sanggamte ading bangzah taka genthei a na sem cih zong mukhia in ah, khualam pana ka han au au uh le kong ot au au uh teng pen zong kisik kong maisak un ci mate. Ta ciang nakpi takin kei bang innkuan a dingin ka kipiakkhiat loh luat lam le mate, bangmah ka hih loh lam zong kithei. Ahi hang i panna tekah mate, kohkal takah i pan maw, za thupi sa in theihna hang hi lo. Mi i simmawhna zong tampi tak na na thuak mai maw. Ina, ahi hang nu le pa i gam mate, i mipihte, i innkuanpihte itna tawh na na kalsuan zia teng uh a vak pen thupi sa ing. In dena thumna cih a bel dena ka cih uh, ko ka paina khempeuh ka gen hi na. Ken kei i nasepna lam pan hong gen hi leng, pilna tampi hong sin un la hong ciah un ka cih zel, kei bang pilna nei lo. Ahi hang phamawh lo. Kei pilna nei lo, lau nei lo. Ai i Kawlgam ciangciang a maw. Kawlgam ciangciang lau nei lo. Ina, ahi hang nidang ciang tua hong kizang thei lo ning maw. Ina, tuna a pakin gen leng i vengte, Khalkha lam, Falam lam a omte maw. Amau a pastor-te uh nangawn tuna ka lawmte hih pi mah ah ci ni, bahu a mate, Kawlgam bup khangno kikaihkhopna khawngah i kimuh ciang, no koi pan sang man ci, en dong leng Philippines ah hi na, ko ka pa pen pastor hi na, amah zong Philippines ah sang na kai na, aman political science pen bata khat a na la in, kei zong tua sang a kah kik, Lai Siangtho zong man, nei ngai zong man, ci setset uh maw. A pastor-te uh a vekpi a, a tamzaw i lawmte bang nei ngai a na sin lo na om lo. Tua bangah amau kipan ta in, tua dan a na kah in ah, khangnote bang amau pil sin ei ve. Kei i ka theihna Philippines ah bang tam sin uh maw. Tua na hong ciah kik in ah, tuna i a MP te uh, ai kei a winci khat uh mate, hih pyine a sin a million khat i gei ah amau i hih volunteer maw. Tua a kipia khe ngia den amau a lai at khawng le hih a thu gelsak, hun khawng a gelsak cih dan khawng a, a gei ngiat a amau tha pia e, seppih in Kawlgam bup paizia le hih i pyine, i state paizia, thuluanzia teng amau a gei a en. Tua dan mi pen kisam maw, tampi tak kisam. Ina, ei pen i ko Kawlgam lian ah hi leh pilna siamna le hih theihna tawh hi leh, i pute bang tam khat tam nih hong sem zo ding hi leh, a tua tam kik a ding pen haksa tawh kibang maw. Tua hi ciangah den a ka cihcih uh tua. Ina, hih lamah omten na sang lai uh tawh hih gam ki-ukzia, gam thuluanzia hong la khawm un la maw. Kum khat a ni bangzah hiam nong kipiak zawh hunhun un mate. Ko pen Kawlgam ah a sem kei, kei a diak a kei bang hi leh, pilna tawh hong sem khol lo ding. A gal pan hong nong et et uh leh hong hawmthawh mahmah ding. Tua ciangah i khua hong ciah ding. Khuapih tuipih teng. No bang US lamah te pen kongpi muh dan uh maw. Hong nak kipi muh lua ei kam Pu Cin Sian Thang te khawng, Pu Gen Kam Lian te khawng a pau ma a nong nong pau ziau pen me a kingah e. Hih sanggam ka nuihnuih nau le ka thangah mahmah nau ka gengen uh khat bang hiam cih leh hih, Pu Cin Lian Khai zong gen kha ngel in cin. Bang a, Tungzangte bang, pi nang koi a me pia ding ci. Tua na za CD ci uh pen bang pawlpi hiam ka taten tua na khiat kei leh sum hong i khak kei bang hong ci a cih dan a maw. Tua dan a hi na, no cih peuhpeuh pen Hong kipi muh, hong kipi sa nu le pa nangawnin. Tua ciang kum khat a hih lamah laisin, pilsin khat le nih ahi zong a kipiakhia zo zah mate, kum khat a nih le thum ta bang ciah dingin ah Zogam ah i khuapi Cikha, Tedim, Tonzang, Cikha cih bangah mate kum khat a mun khat bangah hih dan a mi hong khawm dingin ah na pilnate uh i Zopau nong theih ding uh kisam ve maw? Zopau nong mangngilh loh ding uh kisam ve. Tua i pau mah tawh na sin pilna hong hawm sawt le uh cin, ko tua pen na zang khop mahmah ding cih maw? Tua ka lunggulh mahmah na uh. Tua ciang kong vaikhak nuam mahmah lai-ah, kipawlna tampi, hi lo, biakna tampi om mah ta se leh, i pau i ham mah na na zang un la mate, innsung mahmah zong tate, ko bang tun a tamzaw ah, meltheihte inn khawng hawh leng, ahih kei leh kikhopna kipawlna khawng a pai leng, i tate guah i paute khawng en thei nawn lo pah e. Tua in ah hih banga i khantoh mahmahna pen tha ngah mahmah. Ahi hang hih dana i kalsuan leh, kei i ka khasiat mahmahna, hih US i tun khit ciang khang thum ciang i pau i thei lai tam cih khatvei ciang na ka sakna ka lungsim hong sukha maw. Tua in ah a tua pen tate tungah a kingah hi lo in ah nu tungah maw. Pasalte zong amau ei i Zo ngeina mah nan zang lai nu cin ka upmawhna. Pasalte na semin nute tawh tate om khawm zaw. A kua a kua ngeina hi ta le maw. Tua ciang sangkah ding, khuapua paikhia ding, tua pen amau minam dang pau pau ding, amau bek ahih ciangah phamawh lo. Inn ah hong tun ciang nidangah galkapte i, Zomi galkapte i tate a na pattah dan uh a ci mai leng maw. Zopau na pau kei leh a nong pia lo ding ahi phial zongin ah, i neu a kipan, mite bangbang in ah tate in ah rights bangzah nei cia na kipattah uh hang amau i khui hi mate. Ei a tua nam tawh kikalsuan thei nai lo ding ei cianga, i inn sungah i Zopau, ei i nam pau mahmah mate zangsak a nong kipattah ding uh, tua lunggulh mahmah. Khat le nih hong ciah tu lam ciang no na tunu na kibang in ah, na citizen ngah hun uh zong kibang ahi ciah, a lomlom bang ciah. Ahi hang inn lamah hong tun uh ciang a pite nangawn uh tawh kiho thei lo, nu le pa pen kikhasia mahmah maw, na kisa. Tute ci amah hong ngai mahmah, tate ci hong ngai mahmah maw. I piten khang nih zong hi nai lo. Tua i a dam lai i pite na, kei i ka tate pen ka nu na, ei pau a paupih theih loh ciang ka nu khasia mahmah cih dan mate. Tua dan kei ka muhna maw. Tua pen i nam pau, i lai, tua pen hong thupi bawl un la. Minam khat i hihna pen ei le ei i kithupi bawl masak mate, tua hong kisam phot ding hi ci. A pilna gamah om nei ciang va a dang pilna bel nang ngah lo ding maw. Ahi hang i nam hong nusia kei lo ding pau lai. Tua hong vaikhak nuam, lungdam mahmah. Ka le wai Cawngia, Cawngia maw taw, Cawngia khat lut ni ci ni na, Cawngia bel cin hi lian sam kei na, tua Zomi Innkuan Oklahoma min tawh mate, hia siamahte gel sunsia tunna pia nuam ahih manin ah, dinai don pen a tuam maw, tua pen Zomi Innkuan Oklahoma min tawh hi na, a sunga om zah bel amau bekin theisak ni mate. Ina tua hong piaksak ding ina hia, ZIOK Secretary of Support Pu maw taw, Pu Pau hong pai hen la, aman Niang Sen hong piaksak hen o. Khat dik. Lungdam hang ei. A zomah ZIOK kipawlna mah pana i piak ding sunsia tunna hong piaksak ding ina, ZIOK board member sung pan ina, hih gam thu lam a sai mate, Pu Peter Sawm Lian zahtakna tawh sam hi ni. Lia Kim No nang pai leuleu leh. Lungdam hang ei. Zom to lai ni na. A mi hi zan hi na, tuni a pai maw taw, mi nei ciat uh ciang na mi a tam lo hang ina, hong pai sunsun pen taksa mahmah hi ci maw. Tua hong gen nuam ing. Ina tuni a dena hi tanga VC Pu U Gin i hong hanthotna zong genna tawh kisai mah tawh i sumdonna pen 600 mate 600 kingai inah tua pen amau gel pen a ngah bangbang uh a paipaina uh a maw, khat a tawmtuam khat a tamtuam ci amau deih lo, a kingah zahzah kihawm lianlian uh hi inah tua hi ciangah a langtuak a hawmsak ding hi maninah 300 tuak un ngah hi. Hi inah hih hong piaksak dingin mah tawh hih in i ZIOK board member hi lo cinin ah, a pualam pan hong pai cinin maw. Ya, Pu Thangpi nang Niang Sen piaksak deuh. Na gengen ding. Lungdam hang ei. Tun a zomah, ya, Kimno hong piaksak dingin ah Pa Khai nang paito leuleu dih. Kha le guai, lungdam hang ei. Inah i din ciang lah kitawk bang ci dia, kibang khat zel inah tuvet mai ni mah tawh thupi. Sia Thawng No Pau le thupi gen nuam hi ciang tuvet ni inah. Inah i siamahte mah tawh i dot ding i gel kawmkawm in maw. Inah tua ka gen thupi pian hong ding mai ni ding ei, ana huai. Inah dina i zaksa teng mah bangin maw tawh siamahte gel pen amau i talent zong kibang lo. Ahi hang a mungpi uh kibang, min a min mahmah tuak, deihsak mahmah tuak mate. A mungpi uh kibang, ahi zongin amau kivak dan pen a tuam tek. Amau hih thei zahzah tuak inah mate, pasi min a ma dingin ah mapang sem cih pen dina i zo i muhsa, i zaksa tek hi. Tua hi inah Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna min tawh board makai teng zong ka na kikum uh a, bangbang hi zongin ah, i siamahte mah tawh hih bangin amau i min a ma dinga hih zahta kipiakhia mate le kipawlna, Zomi Innkuan kipawlna hong thupi sim le hoih taka official taka hong kawn taka hong pai ahih ma, ahihna uh tawh kizui le a diakin amau mapanna tawh kituakin maw, i ei lam panin a kipawlna min tawh bangmah a cihtak ahih loh hangin mate pahtawina maw, pahtawina award khat pia ni cih khit uh kim inah tua award te zong amau i mapanna tawh kituakin ah min kivuah hi a. Inah award pen ahih leh a hoih mahmah ding plaque kilunggulh inah, ahi hang tua pen tu laitak pen i bawlna munte na busy peuhmah inah, kiman nai lo maw. Ahi zongin ah hih tengah a lai inah maw, kong bawl uh hi in cin, hih pen tuni piak phot ding hi inah, a ciah mau maw, hih a ciah mau cih ciang tua mau mai kal, tua kal kik ni 7 ni, April ni 7 ni hih pan a zinkhia ding, tua a zinkhiat man bel a plaque pi inah maw taktak pen tunsak sawm hamtang ding, tu laitak pen a ki-order laitak hi in. Tua zongin ah tun hih tengah, dina cih mah bangin ah i angtanpih Zomite na beisa hun inah numeite bangmah sim lo, sang zong kah kul lo a ci mah tawh, sang kah phial le zong tan 4 val pen a tungsak lo zo lo mate Zomite, Zomi numeite hih ciang dinmun ah Pasian in thupha hong pia a, hih ciang a dinga hong lapsangsak mah tawh ahih manun ah nakpi takin a lungdam hang. USA hong pai Zomi tua amaute gel sim loh a dang hong pai lai i lawm dangte zong phawk mahmah hi ung. Ahi zongin ah tu laitakin ah ei tawh hong omkhawm amaute gel ahih manin ah le amau i mapannate mah tawh le ei makaite i kikupna bangci dang ngaihsutna tawh kituak cinin maw, tua tawh ahih manin ah a hi thei zanin ah a kihanciam hi cih cihtak bel hi kei inah hih hong piaksak dingin ah, ZIOK Vice Chairman maw, Vice Chairman Pu Thang Suan Gin inah Lia Niang Sen hong piaksak hen la, a zomah hong piaksak banah hong simsak pah hen o, na piak khit ciang sim ding ne, na piak ma sim ding ne a. Ok, ok. Tuni a hiah, Lia Niang Sen i piak ding pen, Bang ci dia he, ya, Zomi Innkuan Oklahoma INC maw, Zomi Community Oklahoma in ah Young Zomi Women Politician Award hi in ah awarded to Lia Cing Don Niang, Youth Chief of ZCD Party. Zomi numei khangthakte sungah Pasian hong piak pilna siamnate sit loin Zomi le Zogam ading itna le deihsakna lianpi tawh hangsan taka mapannate hangin lungdampihna le zahtakna lahna in hih pahtawina laipi tawh kong pahtawi uh hi. Topa Pasian in na masuan om lai khempeuh a thupha namcin tawh hong phungvuh den ta hen. Ya, Pa Tual Sawm Lian, Chairman, Tulsa, Oklahoma, USA, April ni 1, 2007, 2017 maw. In Secretary Pu Joseph Lian Bawi, General Secretary, ci tua teng hi lai. In ah. Hih pen a lim bek hi maw, a taktak pen hoih citak a hoih ding hi. Ai ve, lungdam hang e leh, tua leh, hih tun nia, Lia Kim No hong piaksak dingin ah, hih tengah, maw taw, Pu Tha Mung hong pai phei dih o. Amah pen ZIOK ah a kitangzang mahmah, ZIOK Assistant Secretary of Genva hi e. Hei, hong sim o. AGS Pu Lai hong sim hen la, tua hi ciang ah, ya lawm Tha Mung hong pia geu le hin ci maw taw. Zomi Innkuan Oklahoma NIC, Zomi Community Oklahoma. Outstanding Among the Zomi Societies Award, awarded to Lia Cing Van Kim, Nurse, Editor of Zingsor Media. Zomi numei khangthakte sungah Pasian hong piak pilna siamnate sit loin Zomi le Zogam ading Zomi kipawlna tuamtuam tawh khut kilenin itna le deihsakna lianpi tawh na mapannate hangin lungdamna le zahtakna lahna in hih pahtawina laipi tawh kong pahtawi uh hi. Topa Pasian in na masuan om lai khempeuh a thupha namcin tawh hong phungvuh den ta hen. Pa Tual Sawm Lian, Chairman, Joseph Lian Bawi, General Secretary, lungdam ei. Lungdam hang ei. Tu na ban dotna le dawnna tawh kisai a ban a zom, i zom nop leh tawmkhat zom to lai thei ni ei. Kam khat kong gen nuam lai. Kam khat. Thapiakna ci mawk ni maw. Kam khat kong gen nuam lai ngei, lungdam peuhmah in ah. Ci mawk lengin pasal taktak i khutui khawng a luanteh hong sukha mahmah ci nai maw taw. I gam i veina, i minam i veina, Niang Sen in ah zatui sun na phim khat na paikhiat hangin ah i mi bangzah tuam na tuni-in ah maw taw i mitkha sua dide guai. Mate, lungdam mahmah ni, na sepna hong zang, Pasian hong zang semsem ta in. Pilna siamna i lo zenzen lo hangin thanem kei ni. Bang hang hiam cih leh i Pasian, i Topa Jesu tektek in a tuan nading la zo, la no a kan takteh kuama tuan nai lo, kuama sin nai lo, a kiva vet lo la no hong kai un ci sese lai hi. Tunin eite maw taw bangmah thei lo, sing bang suang bang lilte mah hi hang, Pasian hong zang ding hi. I gam le i minam in Pasian hong zang ding hi. I lungsim cihtakna khahsuah kei ni, i Pasian zahtakna khahsuah kei ni. Hih i minam hangin minam dangte deidanna le minam dangte hawmthawhna le muhdahna hi lo a, ei Pasian hong bawlpa in i minam i hihna, minam khat i hihna ei le ei ah i kipholakna pen maizum nak zong om kei, lau nak zong om kei. A tawpkhakna na thuak na sa teng na gen tak ciangin ah, ka mitkha mu thei ka hih manin ah, ka khitui, ka lungdamna khitui le mataw, i minam le i gam i veina khitui hong luang kha zel leh manin ah, a online pan a hong ente ahi zongun, hih taka hong pai mimal khempeuh tungah a kilawm lo pau khial ahi zong ka gamtat dan, ka om dan, emotionally mataw, ka lungsim ka keplah dan, muhkhelhna om leh hong maisak un. Bang hang hiam cih leh i gam le i nam pen i it tek hiang a, i it dan kibang lo hi. Pawlkhat ten ah thugen siamna tawh it a, pawlkhat ten lasak siamna tawh it a, eite i hih leh i itna bang hiam cih leh thugen siam lo, la za thei lo, i khitui bek mah hi. Tua hi ciangin ah hong theisiam un cih tua teng gen nuam ing ei. In thang pian ing ei, tua teng tawh lungdam ei. Cian mahmah ei. VC pu pen amah neu tunga kipan a mataw bawlung siam mahmah ei ve, tu dong mah Zomi Innkuan USA in ah gambup pawi khat bek neih ciangin ah bawlung vai ahih leh amah lo tua man lo maw. In ka neu lai ua kipan tuni dong mah sui toto a siam citak a siam hi in ah, tai ahi zongin, pine ahi zongin pai lohna nei lo bek tham lo in ah, India gam, Mizo gam khawng pan a zong a kisap ahi ve maw, kisap in va sui to in ah, tua pan siam mawk ahih ciang a, a sangtun semsem, sangtun semsem ciang a kideidanna hong om, bang minam na hiam cih tawh hong kipai a kibang khat ciang kicomplain ciang a, minam ahihna hang a a kia ci dan maw, tua hi ciang hih minam vai pen a gen ciang a feel lua e. Tua hi in ah, bang bai zaw in ah amah tawh ma ka pan khop phak zong nakpi takin a angtang ing. In lungdam hang ei, dot nop om lai ding hiam? Lungdam ei, Lam Hau Pi. Kei bel ka dot ding hi kei zaw in ah pahtawina mah hi zaw maw. In ah bang hiam cih leh, tu laitakin ah NLD a sui a hi mawk ahih ciang a, i pitek nu cipak nei maw, i pi mahmah tuni in ah hih lai mah Zomite a ding i pi tegel hi phot ahi ve a ding maw. In ah lungdam mahmah hi photphot ei. Bang hiam cih leh sisan naisan luang bei lo liang in ah hih bang a khitui naptui mate tampi tak nul in ah mate, tuni in ah hih ah pate pute mai ah, pate pute khitui luangsak zo a na nong sep uh pen kei bang angtang mahmah ing. Bang hiam cih leh hih bang na sem thei ding pen kei bang, kei kum le no i kum ka tuat takteh kei sang nihna bang hi napi uh cin, bang hang hih zah a hong sem mawk na hiam ci nuam zen ka hi ve. Kei zong kisit zel i hang, i ci i takin ah bangmah i hih zawh lohna bek mah i kam ah a gingkhia bek hi na maw. In a takte no dan mi pen tampi tak om ding pen i vekpi in thu ngen phapha lai ni, hanciam ni in. Tua bek tham lo, no mah bangah a ding, hiah i mai-ah tute hi ta leh, note hi ta leh, mipite in ah, Zomite in ah thu ngetpih in ah thupha i piakpiak ding maw. Hih bangmah na tampi tak sep semsem zawh nading le khansauna thupha a ngah nading uh. Bangci dia, makai bel a baih hi het lo in ah, bang hiam cih leh hamsiat cilphih i thuak lah man a a kipuk den hi in maw, ei mi pen a tamzaw ka muh. In ah Khalkha lamte tu in ah ei tawh i ki-etkak ciangin ah i nungtolhna pen a dang hi lo, i makai masasa pen hong puk kik pahpah in ah hong dim kik ding pen ei tua khangthakte i hih manin ah tampi tak i makaite, en i makaih kei leh zong thu ngetsa in thupha i piakpiak ding, tua mahmah ka lungsim a om den pen hi. Tua ahih manin Sia Do Kham nusiat a kipan ka lungsim a den a khat veivei kong pulak zel mahmah, i makaite i hih zawh kei leh thu ngetpih in ah thupha i piakpiak ding ei nasep hi cih pen kuamah takin i phawk ding ci-in, hiah i pi tegel tungah lungdamna pahtawina in tua kammal kong gen, ka lungdam ei. Mah pen ZIOK panin a ka muan mahmah uh maw, a tangzang mahmah Lawm Hau Pi hi, lungdam hang. Hai le guai, dotna lam i cih leh maw taw, i thu dongdong zong dongdong nawn dah ni in ah, tua ciang hi leh kicing ta ci mai ni in, tua danin maw kam khat kam nih amau thapiakna ahi zongin ah, lungdampihna ahi zongin maw taw, i vaikhak nopna ahi zongin ah, tua lam a tawn ta ni in ah, tua dan a gen nuam tek kha ni in, tawm tek maw taw, kuamah tam mi zong tam lo i ciang kam khat kam nih tek gen ni in, tua panin ah i hunte damdam hial toto ta leng mate. Hai le, AGS Phu nang pan dih o. Ok, lungdam ei leh maw taw, tuni in ah hih bangin ah hun nuamte i ngah a, hih ci bangin ah i Zomi adingin ah deihtaka a mapang ahi hih lai munah i siamahte tawh i tutkhop tak ciang, no thute hong gen tak uh ciangin ah muibun ka sa hi. Hih bangte hong gen uh ciangin ah ei tengah omte bek hi lo in ah online a omte zong, online pana hong ente zong a lungsim uh nakpi takin sukha ding cih ka lungsim ah om. Niangsen Zomi in ah Pidawta a nasepnate hong gen bek tham lo in ah video pan hong khah, a kikhah, Facebook pan ka muh a kipan pen na sia sa lua maw, thupi sa lua mahmah in ah ka nupa un ah kikum in ah hih bang Zomi khangno sungah hih bang a om thei maw, hih bang a gen kha ngam a om maw, na sia sia maw, hih bang peuhmah i Zomi sungah a om ci-in ah ka nupa un ka kikum uh a, tua ka kikup uh pen tuni in ah amah tawh a tukhawm thei dingin ah Topa in hong siam hi. Topa in ah Niangsen i nuntakna sungah hih ci banga a sem zo suak dingin ah lungsim hatna teng pia ngiat ta hen. Ka lungdam mahmah hi cih lungdamna Niangsen tungah lungdamna pahtawina ka pia. Tua bek tham lo in ah hih lai munah Siamah Kimno zong tu laitakin ah Zingsol Media editor ahihna tawh kizui in ah Zingsol laihawmte zong simzel, simzel in ah thupi ka sa, 2010 a kipan in ah Zingsol laisimte, Zingsol laihawmte ka na sim to a, Siamsin website pan khawng ahi zongin ah, Tongsan khawng ahi pan ahi zongin ah, ka muhna na pan in ah Zingsol tawh kisai zong ka na sim a, hih bangin ah i minam a dingin ah laikung laidal tawh hong semkhia maw taw, hih bangin ah Zingsol media te tungah zong nakpi takin ah thupi ka sa. Tua bek tham lo in ah Siamah Kimno mahmah zong hun neih val lam val hi lo in ah innkuanpih nu le pa le sanggamte tawh zong kithuah man lo lian in ah hih bangin ah i minam a dingin ah lai tawh nasepnate ah hong kipiakkhiat manin ah hih lai mun pan ah ka lungdamna na ken hih lai mun pan ah lungdamna thu hong pulak ka hi. Topa in ah mailam ah a pilna siamnate sit lo in ah hun le tha le ngalte sit lo in ah i minam a dingin a nih un Niangsen ahi zongin, Siamah Kim ahi zongin ah tha le ngal tawh ahi zong, pilna siamna ahi zongin, laikung laidal tawh ahi zongin ah na siamnate uh sit lo, na hangsatnate uh sit lo in ah i Zomi tampi takte a dingin ah hih na kipiakkhiatna uh om banah mailam ah zong lungsit lo a, i Zomipih tampi takte in zong hong pahtawi siam lo ding hi. Ahi zongin ah note na kipiakkhiatna uh Pasian na, na sem dan a na kingaihsutna uh, na veina uh tawh nong kipiakkhiatnate uh mailam ah hong zom suak un ci-in ah hih lai mun pan in ah thapiakna le lungdam kohna hong nei hi ning. Ka lungdam. Lungdam hang ei. A banah hih tengah sport pupi mah tawh, Pu Pau, nang hun ci ni ei. Lungdam e maw. I pulaksa teng zong kicing khin in ah, naktakpi in lungdam khangno. Numei nidang in ah, pasal kici in ah, pasal bek sang in ah, nang utte kong muh tak uh ciangin ah, Zomipihte le i man mingin naktakpi in angtang hi ung ci a thakin pulak nuam ing. Na sem poh mihing in ah kisem nuam tek, a kingenngen sa mah bangin kisem nuam tek napi in a kisem zo lo zong om e. Maw taw, piakkhiatna zong, Niangsen cih mah bangin ah ngensiatna tawh puk ding hi leh bel a pukna tampi om ding e maw. Ahi zongin ah minam itna, deihsakna ngiat tawh nong sepkhiat man un ah hih ciang, tuni tong ciang, minam hi leh nangmah maban hi leh Topa'n hong panpih hi cih zong a thakin hong pulak nuam ing. Numei hing ci lo in ah mailam ah hih sangin ah Topa'n hong zang zaw ta hen. Mailam ah Topa'n ah, ngam le minam ing bek hi lo in ah, ama minthanna zong zang sem ta hen. Na ngenkhiat uh, na muh na kamte uh, a pusuah kammalte in ah mite nuntakna hong hisak ta hen. Kimno bang pulak teng in ah tha ngah mahmah ing ken, amah bek hi lo in ah a pa lai-atte ken na nak sim kha mahmah ing. Maw taw, Zangkong hong hing panin ah na sim leu cin, Sia Pau maw, Sia Pau lai-atte panin ah kei ka kha lam ah zong ka tha tampi, a pa pen Pasian nasem bek hi lo in lai lam ah na sim mahmah hi in maw. Kei bang Zangkong hing ka simna sung panin a pa a lai-at nak takpi in ah, Pasian hehpihna tawh hi, Pasian ka tel pan kipan in ah a pa lai-atnate sung panin ah Zangkong hing panin ah na pa lai-atnate panin ah zong tha tampi ngah ing. Tu banah Pasian in ah, na pa thupha hong pia in ah lai lam ah hih bangin ah, cinate bek hi lo maw taw, i minam ing in ah lai lam ah man hong pan sem a ni uh nak takpi in ka lungdam in ah, khangno, i pulaksa mah bangin, a kipulaksa mah bangin khangno tampi, No hangin zong khangno tampi in ah mitvak lawng hi cih ka upna hi. I thungetna zong hisak hi hang. Tua ahih manin ah mailam ah mi gensiatnate tawh puk het lo in ah dingtang sinsen in ah, Topa no bek hi lo in ah nidangte nong i kisolhpi lawm le ngual hoih zong tampi Topa in pia lai hi cih thang pia nuam ing. Mi gensiatte tawh puk lo in ah Pasian in ah note tungtawn in ah keima nuntakna pan kipan tha tampi ngah ka hih manin nak takpi in ka lungdam. Tua ahih manin ah Topa in ah na sep na bawlnate sem po uh ah mavanna, daupaina, cidamna a thak hong pia ta hen. Nakpi in lungdam ngei. Lungdam a ngei. A ban a gen nuam i om lai diam? Tawmtek vaikhak nop nih leh gen ni ei. Lun nupa ci ei hiah. Pa Khual. Tawmkhat naute. Ka lungsim sungah ngom khat hong dong nuam ing e. Siamah Kim No in tel pen le kilawm sa ing, amah Tedim om ahih ciang maw. Tua pen bang hiam cih leh thu pen man hiam man lo hiam bel thei khang in maw, a hiang Facebook sung khawng kisuaksak in ah a diakdiakin Sakol lam tua koi teng khua pan ai ta, mim kicim kah ngen pana hong kipiang mate, Tedim ah. Tuate omna lam bangah a man khawng kikhahkhia in a tui tawina uh pen tui om lo hi mawk ai ve, tui keu ngiungeu in ah amau zatkuat bup in. Zatkuat bup i tui nek pen keu ngiungeu tua kimu in ah a thu lala kiza in ah. Zan i mang bang in ah ei bang i dangtak liang ai ve. Tui kizongzong mawk ai ve, kivei lua. Pek khat zong te i huh zawh lo hang pen i lungsim na mahmah hi. A khua uh kicim in ah Tedim mong zuan in tua tengah a hi thei banga kumpi lam ahi zongin, khuanu khuapa ahi zongin, NGO kipawlna tuamtuam zong huh in ah, hi sam napi in tui i cih pen i nuntakna hi in ah, a tui tawina uh keu ngiungeu cih pen i lungsim hong bun mahmah hi ve maw. Tua pen bang kisam ai ta maw guai cih khat ka omna mun panin ah ka vei mahmah lui lam khat hi. Tua pen Sialtang tui pen nidanga hong laksak pa in ah, hih Tedim i tut leh Tedim a tui zat dan na kidop kei ua leh Tedim kicim zo ding hi, a cih hi napi in, bang hang tua Sialtang tui kikham lo. Tun Valvum pan ci hiam, koi teng hiam khat kila thak cin, tua na leng zong kizom zo lo dan, a kuma paita dan ahi ve. In bang khawng kisam ai ta maw guai cih khawng, tua khawng peuh ka lung i mawh pong kei maw. Tua khawng, tua leh bang ai a, tununga Khup Memorial Hall kici a, tua kilam thak pen maw tua. Tua pen a fund sum om lo ahi tam, ai kila a bang ci dan ahi tam, lam banga tua ci om den kei khawng kisuaksak den in ah, bang ci dan ahi tam maw ci i lungsim a nop lohna mate. Themcik khat. Tua te nih khawng ka lungsim sung a om e maw. Tua pen siamah Kim No in ah ama muhna dan khat hong gen pong leh cih khat ngaihsun ing e. Haksa e. Tedim tui tawh kisai bel, kei lian pen, amau kei lian pen cidamna lam kaih ciangin a mate. In, tua tui tawh kisai bel hih sipinte tawh kisai zaw in cin. Ken bel tam theih kei ngei, tam theih kei maw kei ngei. Tua pen mah. In, tua khat om, tua khit ciangin ah, tui haksat bel, Tedim tui haksat bel, i theih ciat sa mate in. Ko zong bang, hih Dolby lui peuh ci ve ung aw, tua teng khawng ah, galan golpipi tawh, seng tawh tui tawi a kipai in, tua i cia bang i ban khawng bang gap kei hin. In, tui haksa mahmah mah ei, in, tua tawh kisai in bel tam theih keng mah in, ko lam ci ding hi a, ko pen ka omna uh, hih Khualai veng miuh mahmah. RC biakinn i gei kim RC veng kici in ah e. Tua teng hi in ah, khat veivei ciang lam a kizik ciang mah, lam a kizik ciang a, a leite, bang a le set in JCB in a nawk na teng mah, tua paih kisia zel in, tua tawh kizui a i tui pen kal khan pai lo, ei kei a le tua sang a tamzaw cih bang dan a e maw, ngah lo zel mah in. Ahi hang a, hih ko a pen a khawh suk lam ci ding hi a, a suk lam ang pai suk ahih ciang a pen, a dangte tawh teh leng pen pongman a ngah lam hi kik bilbel e maw in. Tua ahih ciangin ah i tua hih tui tawh kisai, Tedim tui tawh kisai bel, ken bang tam tel keng, siangtaka kong gen maw in. Tua khit ciang, tua i hall vaite zong, ken zong tam tel tuan keng. Tua zong maw in, nung zong i etteh mahmah ding i Sia David La in maw, Tedim ah hong pai in ah, hong pai in ah, tua ciang a i crusade bawl a hong pai in, tua teng ah zong, hih Cialpi hong bawlna ah aman zong vei lua e maw, aman hong vei lua mahmah in ah, a bang a om ciang a teng 200, teng 200 sum tang ngiat Kawlgam sum maw, teng 200 hong pia khia e mawk in ah, tua pen i zong kilungdam mahmah in ah maw, tua teng tawh zong hinteh i kibehlap toto maw in. Tua dan ciang suak in ah, hih pan in ah, bang mu khia thei i hiam cih leh, ei i minam sungah maw, kipumkhat a na sem a, tua khit ciang a thuman ci taktak a, tun zong i pu khat ahi, Pu Kam Khua Thang maw, hong sih ciang kei bang ka lungsim sungah a kisai lopi khat gen vat leng bang ci ding hia, pammaih sa mahmah e maw, citak gina, hong gen khempeuh leh ama min i zak nak a leh, citak hi cih tawh kithuah den maw, tua in nungzuih den in. Tua ahih ciang a, hih munte ah zong, i Zomite mahmah, i minampihte mahmah thuman citak leh kipumkhat taka na i sep ding pen nakpi taka kisam kik lua, cimnuam mah ing in. Tua khit ciangin ah, la khawng ah zong i zak ngei bah bangin ah, i va phualte in lensan mang ta hiam bang cih nop hun tam mahmah e maw in. Gina mahmah leh cihtak uh kal ding pen, ngim sawm limlim ni ci nuam ngeungau mah ing e in, a dang bel, ka gen luat ding bang thei kei mah ing. Lungdam hang ei. A ban kam vaikhak nop, thugen nop a nei om lai diam? Hiah lawm Tha Mung. Tuni in ah lungdam hang ei. Hih bangin ah ei i dinmun kitel masa dingin ah, i hangin ah i mapanna pen kitheihpih leng, i tuntunna, i omomna pen kisuakta in ah mu ing. Tuni in ah i sanggamnute nih pen eite tawh mah mapang khawm tawntung, mimal in ah i kimuh loh hangin ah i tuntunna, i khekap pen a kitelpihte, dena i gensa mah bangin ah i kizopnate nasia mahmah ta mate. Tua mah tawh kizui in ah, tuni in ah zong hih lai-ah zahtakhuai Oklahoma sungah nasepih teng hi zong, a pualam pan pai hi zongin ah, sanggamnute nih hi zongin ah zahtakna hong pia ing. In ah, hih bangin ah i minam a dingin ah i tup i sawmna, i sep theih tantan, i sep ciannate thu sung khawm in ah, holim khawm in ah i om khop tak ciang, hih hun i piak bekbek zong pen sumtang tawh lei theih loh zah dingin ah a manpha in ah ka mu hi. Tua khit ciangin ah eite in ah pilna le siamna le hauhna tawh in ah Pasian maipha zong ding hi lehang mu masa lo ding i hih mah bangin ah, i minam a ding, i gam khamtoh nadingin ah mapang ding hi lehang, hih teng ngak masa le hang cikmah hun in ah i gam khangto lo ding a, i minam kilang hong pal lul zo lo ding hi ci-in ah ka mu hi. Tua manin ah ei dinmun tawh kituak khop in ah i veina i sep theih tantan pen it sit lo le pilvang takin ah hangsan takin ah i sep ding pen thupi hi ci-in ah tua ken tha hong pia nuam ing. Nasep nasate uh zong ka et tak ciangin ah nakpi takin ah tuni in ah pahtawinate mite muhna bang ciang ken gen thei keng ahi zongin ah kei muhna pen piaktak piakhuai hi ci-in ah ka mu a, santak no a dingin ah kilawm ahi mah bangin ah nasepnate zong hong ciapteh sak ing, thupi hi ci. Bang hang hiam cih leh kei zong bangmah cingtakna nei lo, pilna le hauhna gen ding ci leng kei kiangah bangmah om lo hi. Ahi zongin ah ka hih theih tawpna Malaysia i Zomi zumpi ZAM, ZSM ah kum 5 ka na sem a, luangphamna bang pen han 200 vei bang han leitang sik ka ve Malaysia. Tua hi ciangin Zomi veina pen a let den maw. Tua khit ciangin ah luangkham in ah nasepna zong pen thonginn sungah hi ta leh, lock up hi ta leh, camp hi ta leh, kibang lo maw khat le khat pen. Gamgi ah puaisate i bangci ding hia, a sepkhialh ci ding hia, ahih kei leh tua siannate uh hi ta leh i mipihte luangkham in a nasepnate hi zongin ah, hih bang ka sepnate ka ngaihsut takte note tawh khut kilen ah na sem khawm hi hang ci-in ah tua kei i ka sepna sa tungtawn in ah no tha hong pia sawn nuam lai ing. Tua manin ah hih munte ah pilna in ah tha hong pia, hong khamuangsak in ah hong hangsansak, hong hangsansak hi mah ta leh i neih loh tak ciangin ah pawlkhatte in ah kipan ngam lo in ah om hi. Ahi zongin ah pilna nei in ah sum le pai nei in ah kipan leng pen kiphatsakna zong om ding in ah Pasian in zong zang lo mai thei ding hi. Ahi zongin ah pilna mah thupi a, pilna kisam hi. Tuni in ah sanggamnu te nih bang pen na kikop dan uh pen thupi sa mahmah ing. Khat in ah na hawmthawh lai phial zongin ah hih teng sung panin ah a pahtak huai pen pilna ahi khop khat tawh kidim uh ci-in ah, khat in ah zong pilna lamah kicing nai keng na kici phial zongin ah Kawlgam bup ah lauh nei lo in ah hangsan takin ah mapang ngam na hihna uh pen khat in ah minam khantoh nang le minam veina pen lai-ah sim kul hi. Laisimna tawh na kivei a kisem a, thu ah i zakna tawh kizui in ah kihangsan in ah kisemkhia hi. Tua mah bangin ah lailam tawh kisai a kul leh sa khat in ah hong khahkhia ziahziah, hong ngatkhia ziahziah ding in ah, khat in ah sep citak hong semkhia ziahziah leh pen hih kan bang om nawn hiam maw? Tua ahih manin ah hong hahkat un la, kuhkalna le cihtakna le na dinmun uh no le no hong kikemsiam in ah i mipih, i sapih le i gam i lei a dingin ah hong pal lun to lai un ci-in ah tuni in ah ken tha hong pia nuam ing cih tua teng hong gen nuam ing. Topa'n a thak in ah thupha hong pia ciat ta hen. Tomcing zak nuam mahmah ei. Oh, ya. Ya, lawm suan no maw taw. Ya, Niang lawm, Siama Niang Sen u nu hi, upa hi. Siama Niang Sen nau, ci leng ki-um zaw maw, a u hi na, amah bel lungdam ko, ung ko pang nuam ing e. Dena ka mangngilh kha pak ing in ci zin. I Niang Sen te lawm ta mate ong tun diu ciangin ah zong sawt ong tam kha thei diu ciang koi ci, koi teng zin tungsak dem cih ciangin ah i teng au suan nong man bang bang za lawm ta uh na kikhen keu hen, ko kiang mang tung hen mataw. Cina tawh kipawlna bangmah buaina om lo in ah hiah a upa lawm suan no in ah hih bangin ah naute mataw ong tau ong lak a ong suk khak ong to khaksak mataw. I manin a kipawlna min tawh lungdam nang ko ung cih tua teng gen nuam pak ing ei, tun na hun. Sawt ong gen kei ni, ka lungdamna themkhat pulak nuam ing. In, Niang Sen pen unau cih ciang ki-um mel lo tawh kibang e. Unau takpi mah hi ung ei. Cih tua. In, kei nuai sawn thumna maw. Hi na. Kei khual ka cih ni amah nungak nai lo. Neu lai in. Ka lungdam, Zomi Innkuan, ZIUSA te tungah ka lungdam. Nihna ZIOK te tungah ka lungdam. Ka ngaihsut teh bang ngaihsun ka hiam cih leh, ko pen a mi lakah a dawk nam zong hi lo. Dena Niang Sen cih dan pilna siamna tawh a dawk nam zong hi lo. In, leitungah ko innkuan, ko unau khawng hong thei kha om tam ci-a ka ngaihsutsut, ngaihsun ngei ing. Ahih kei leh hih khuasung khawngah uivak thap khat khawngin hong thei kha tam cih khawng e maw, ngaihsun kha ing. Tua kawmkalah ka mipih, ka sapih, ka pianna, ka sisan Zomite in hong thei vilvel a, tua ka lungdam. In, kei hong khat veivei khawng la sa zel in ah, gam ngaih la khawng ka sak ciang nuamsa. Ahih hang hih dan a, a nainganzi khawng tawh va sepkhiak cih khawng kei ngaihsun ngei keng. In, la khawng ka sak pen kei minam a dia a pang mahmah kisa in. Ahi zongin ah, kei Niang Sen in ah, Zomi Innkuan in sam ve uh a cin zong um pak zo lo e. In, ahi zongin Pasian thupha hong pia in ah, hih teng tun uhte zong vai khempeuh ah, ei buai om vet lo. In, a patna pan a tawpna dih ciang dong nong gelsak mawk uh pen ko tan din kilawmsak keng. Ko ngah din zong kilawmsak keng. In, Zomi a it, Zomi a ngaituam bawl ngiat Pasian ahih man tua Topa tawh ka lungdam. In, Zomi Innkuante, ZIOK te, makai khempeuh Topa in thupha hong pia hen la, minam a ding mapang zo semsem dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ka lungdam mahmah ei, ka lungdam lua. In tua teng pulak nuam pak hi ing ei. Kha le, lungdam hang ei. Zomi Innkuante, ZIOK te, ci mawk in amah kua, amah koi pan hiam, amah zong kimeiset le ut hang ei. In lungdam hang cih dan in ah, tuni a nong muh dan uh mate, tulai Zomite pianzia a diakin ah USA gam sung hi kha in cin, a diakin Tulsa zaw hi kha nungin thu sangin maw taw la kiduh zaw maw cih dan hi in ah, tua pen thu le la, thu in la hi a, la in thu hi bel ci sam hangin maw, ahi zongin ah mailamah i mipih sapihte in ah thu laigil taktak mah hong lunggulh nading uh maw taw, tua zong i thungetna hi sang ni in ah. Tuni in ah manlah tuamtuam panin ah hong pai, kawmkal pan a hong pai u le naute, siate, a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam ing. Bek tham lo in ah manlah kawmkal pan a hong en, online pan a hong en teng khempeuh zong nakpi takin ah na tungah lungdam thu hong ko ing. Tuni in ah cihtan, cintakna bangmah om tak kei leh hih bangin ah sia sanggamte itna, zahtakna le ngaihna lahna tawh a kitutkhoppi hi a, amah thungen teng zong nakpi takin ah tha kingah kiphattuampih mahmah. Mailam ah zong mun tuamtuam ah a dam uh leh USA gam sung Zomite tenna a i thei liai leh khua khempeuh hong sik sawm uh ahih manin ah hong tuttunna uh ah na thei nopte uh ahi zongin ah, na tai nopte uh zongin ah na tai Ung hi thei leh U Khup hong pai hen la, aman hong gen kipawlna tawh kisai thu hoih takin hong gen leh ka ci na mah. Lai na sim lai ka gen pai. Sut deuh dau kei ning in mate tomcing in ah, Zomi Innkuan USA kipawlna pen 2015 kum a kiphuankhia hi in ah, Florida pan a kiphuan hi in ah, tua lai in ah kipawlna thum khawng om maw. Tua 2005. Aw, 2005 kum a kiphuan hi in ah, Florida Zomi Innkuan pansan a tua khawmpi khat pan a kiphuankhia hi in ah, Tun 2017 mate tu laitakin ah Zomi in USA gambup sungah Zomite tenna khua tuamtuam ah, state tuamtuam ah kipawlna, Zomi Innkuan USA tawh kipawlkhawm kipawlna pen kipawlna 49 kipha ta maw, mun 49 a om. In ah tua kipawlnate in ah i Kawlgam sunga om Zomite in ah pawlkhat in ah gamdang a omte in bangmah sem thei kei nong cih sam uh hangin ah ko le ko in ah ka hih theih zong sem thei zong kisa veve ci mai ni in ah i gam a thupiang zipaw hamsatna dongtuahna khat om leh gentehna in ah tua mencim vai ahi zongin ah tua siat vai khat peuhpeuh tua guahtui tamna vai cihte a kipan hong om ciangin ah Zomi Innkuan USA mah kilunghimawh in ah mipi tawh pangkhawm in ah pan kila den maw, pan kila den hih theih ciang ah kihui in ah cih bang Kawlgam pek a omte zong hi lo India gam a sanggamte hong kibuai uh ciang cih khawng a kipan hih theih ciang Zomi Innkuan USA pen kipawlna khat bek tawh kizom, party khat bek tawh kizom ci lo in ah i kipawlna i Zomite omna khat peuhpeuh ah amau tuahkhak vai hamsa khat peuhpeuh ah hong huh mate kilunghimawh le kihuh kipanpih tawntung hi in ah tua bek tham lo in ah USA gam sung a om Zomite ka ki-etna uh mate kisih ciang a kipha luang kiphamna ci in ah ken vai Zomi Innkuan USA ken vai cih 2013 kum panin ah kikhensat in ah 2013 kum November khawng panin ah mithak san kipan in tuni ciang pen kisi mahmah ci ding hi maw, hong lut a si khempeuh zong lut lo ci mai ni in ah luang 30 le luang 7 bang luang a kipham i 10,000 sum luang phamna sum a kipia ngiatngiat maw. In ah mipi mimal tua gen vai sungah mimal hong lut pen 9,300 bang tu laitak om laitak hi. In ah i gam lamah cinin a diakin ah dena cih dan mah in ah a thupi deuh teng cinin maw hih tuahsiatna vai tuamtuamte zon ciang hih ki-ukna lam gentehna in ah census bangah siang gen in ah hahkat tang mahmah a kipang mate hih theihza khuapi mun tuamtuam pana Zomi makaite na ma kipang ngiatngiat hi in ah tua teng tawh sum kidong khawm kikhai khawm in ah i gam lamah mapangte mah kipanpih in ah lawhcinna i neih leh zong hih gam pua om USA gam sung om Zomite mapanna zong percent mawh in bat kihel ding hi cih pen ka upna hi. Tua ciang kiteel hun lai mate dena i gensa mah bangin ah i USA gam sung om Zomite in ah inn lam a om i nu i pa i sanggam khuapi tuipite hehpihna tawh zong bek tawh zong mate inn lam a om i nu i pa mekhe theite in ah amau theihna ahi lo ahi kei phial zongin ah USA gam sung gamdang a om Zo a tu a tate a innkuante cih manna tawh mate mekhiat bek zong kei cimuhna mate Zo gamdang a om Zomite nasepna pen tua dan mah in ah kimu thei hi. Tua ban mailam ah zong a i thei bangin ah inn lam a ten hanciam un la ko gam a omten zong ka i thei zah hanciam ding hi ung, pangkhawm ding hi hang cih tua tuni in ah tua teng gen nuam ing. Lungdam mahmah ing. Mimal khat ciat Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Lungdam ei le. No mai a teng kilaih laih ing ci sam kei un la. In ah ken zong thapiakna tawm khat nong nei nuam ing in ah Niangsen na hi zongin ah Siamah Kimno na hi zongin ah nasep na bawlna khempeuh mi tungah kinga kei un la, na kalsuansa dan mah un ah Pasian tungah kinga un. In ah thupha hong luang ding, hong luan nang pen Pasian kiang pan hi cih tua hong gen nuam ing. Cihnopna ei bel veina tawh a sem pawl hi hang in ah thupha ngah nanga sem ding cih lam hi lo zaw in ah, a hiang Pasian in thupha hong pia ding hi cih tua tawh tha hong pia nuam ing. Kei bang tu laitak ka nasepna panmun ka neihna mun li mun nga bang om in ah, sum kipia ding cih leh ka tawp ding hon khat om in, sum kipia lo ding cih leh ka tawp nang mun khat bek om hi. Tua dan mah in ah nuntak nanga i nasepna, full time nasepna tua pen bang sum kipia lo ding cih leh tawp ning in, tua lo a dang teng pen sum kipiak sawm leh a tawp zaw ding hi cih dan hi. Tua dan hi in ah, haksatna om mah, haksatna om mah in te no zong in ah hong hanciam tentan un cih tua tha hong pia nuam ing. In tun ei bang ci ding hi a, ei teng bek om lai i man in ah, ei teng kuamah kiciahsan lo in ah, i van seng ding teng seng ni in ah, i man ciang in ah, Den ciangin ah hiah Pam ah a om laiteng kei makai keng e, boss hi keng e, bang hi keng e, bang cih kuaman ngaihsun lo in ah i vekin i sep ding teng i man ciang hih Pam ah i vek a an ne phei ni cih tua hong gen nuam ing ei. Tua khit ciang van teng i seng khit ciangin ah a mun hong awng ta ding ei ci-in ah man kizaih ni ei sa kawng cih tua. Lungdam ei. Ai ve. Lungdam hang ei. In ah lungdam hun zawh lungdam koh thungetna le i an a ding maw taw, an nek a ding hehpih phatna neisak dingin ah Pa Khual nang zahtakna lianpi tawh hong cial hi nung ei. Thungetna ken hong nei ning ei leh. A nungta kong biak uh Topa Pasian, Topa tuni tusun hun in ah hih bangin ko Zomite Topa Pasian nangman thupha hong pia in hong lamsangin a diakdiakin tu laitakin hiah a i thei bang a kikaikhawm na tate hiah ka sianute nih uh tawh ahi zongin ah maitang kikum khawmin sepna bawlnate vaihawm khawmin gen khawmin pang khawmin ka hihnate uh Topa nangman ka hunte uh nong zawhpih manin na tungah lungdamna hong ko masa ung. Topa Pasian aw, ka zak uh thu le ka gel uh thute om mah bangin a diakdiakin Topa nangma tungah thu hong ngen nuam ung. Zomi sungah Topa Pasian ki-itna om henla, Zomite sungah kipumkhatna om henla, mapankhopna om henla, kiveina om henla, Zomi khangthakte sungah gam itna le minam itna, minam veina le gam veina tawh a kalsuan thei dingin Topa Pasian nangman thupha nong piak ding kong ngen uh hi. Topa Pasian, tu laitaka ka makaite uh Topa Kawlgamah hitaleh hih US gamah ahi zongin gam tuamtuam a om Zomi innkuan makaite zong Zomi mimal kim ahi zongin Topa thupha nong piak ding zong kong ngen uh hi. Makaite nungzui siama Topa, kipanpih siama, kipahtawi siama, tha kipia siama ka kalsuan siam nang uh Topa nangman thupha nong piak ding ka lunggulhnate uh kong pulak uh a Topa kong ngen uh hi. Topa Pasian, mun tuamtuam gam tuamtuam a om Zomi makai biakna lamah ahi zongin Topa, gam thu lamah ahi zongin Topa nangman a lamdang nong makaih inla, madang semsem, daupai semsem, kithutuak semsem, kipumkhat semsem, kivei semsem a, a muibun semsem dingin Topa nangman thupha nong piak ding Jesu min tawh kong ngen uh hi. Topa Pasian, tuni hih ciang nong zawhpih man lungdam ung. Tun ka maban om laite khempeuh zong Topa nangman thupha hong pia nong zawhpih inla, diakdiakin siamahte nih zong a zitsuk a zittohna nangman thupha pia in hehpih inla, cidamna ludamna pia in, lawhcinna picinna gualzawhna hong piaksak ta in. Hiah ka makaite uh zong Topa hong i matawlnate Topa nang na mu hi. Thupha hong piaksak inla, sepna bawlnate tungah lawhcinna picinna gualzawhna hong pia in. Mailam kalsuan nadingte khempeuh ah zong Topa nang hong panpih inla, mapang zo semsem, gam le minam a dinga Topa Pasian a kipia thei zo semsem le Topa Pasian aw, puk lo hoih lo taka dingkip a kalsuan na tate a suak thei nang Topa nangman thupha nong piak ding zong Jesu min tawh kong ngen uh hi. Nong piaksa, nong zawhsaksa hunte hangin lungdam ung. Nong piak lai ding ka mabante khempeuh zong lungdam in, hih thu teng Jesu min tawh na khut siangtho sung kiapin lungdam ko in thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen.